Muito, muito bom dia, muito boa tarde. Dja N ben ku um live di hoje é líderes de partido de PAICV deve ser um exemplo pa militantes de PAICV. Djentis, nhos ba ta konpartilha porque é um live muito importante pa es novu siklu de realidade de partidu di PAICV. Nes mumentu li, N sa ta ben fala di lideransa di PAICV. Djentis, tudu mundu konpartilha, tudu mundu xinti abertu, porque É Kabu Verdi ki sta en kauza. Líderes di PAICV debe ser un izénplu pa ses militanti. Kel-li ki é live di oji purki N tivi ta repara komu tanbe N ten txeu informason di déntu di PAICV i txeu algen ta manda mensajen. di diferentis grupus, di diferentis militantis ta ta apoia, un ta apoia un ala, kel otu ta apoia kel otu ala. Nton, nha priokupason é líderes di PAICV, purki é líderes ki ta lidera partidu, ma ki ta trabadja pa partidu na ileisons interna, ki tene puder sta na militanti. Militanti ki tene puder na mon, mas lider ten un influensia gravzisimu dentru di partidu. N ta dexa es purgunta li, lideransa di PAICV tene izenplu pa da militantis di PAICV? Kes lider di PAICV? Líderes, óras ki N ta fala-u líderes, N ta fala-u di kandidatus, N ta fala-u di prizidentis, di visi-prizidentis, di konselhus di PAICV, di kes pesoas ki ta sta la di riba na PAICV. Es tene izénplu pa militanti? É kel-li ki é vídiu di oji. N ta pidi pa tudu algen konpartilha ki é PAICV, prinsipalmenti militantis di PAICV, purki kanal Voz di Povu sta li pa ka dexa frajilidadi ô vírus entra na es PAICV ki anos nu ta pensa un PAICV ki dja nu da kredibilidadi, ki nu ganha 15 autarkia y ki legislativa ta ser un vitória kualifikada. Ami N ta pensa altu. Ten algen ta fla, Mo Alex ta pensa altu dimas. Sin, un maioria kualifikada. Pamodi sima nu sta, nu ka pode fika. Y nu ka pode dexa Kabu Verdi na mon di Ulisses Correia Silva jamais. Ok, gentis? Nhos ba ta konpartilha. Nhos ba ta konpartilha, gentis, porque é, é um live aberto, é um live pa tudo cabo-verdiano entende que nós tudo nu tem direitos e dever ku Cabo Verde, ok? Nha spera di N termina kel partilha li si ne. Líderes di PAICV é izénplu pa militantis di PAICV? Djentis, nhos risponde-m, nhos skrebe, nhos da nhos opinion. Líderes di PAICV, mais uma vez, es é un izénplu pa militanti di PAICV? Djentis, N ta torna faze nhos es más un pergunta, Líderes di PAICV, es é un izénplu pa militantis di PAICV? Pa N torna ripiti es pergunta, purki é prisizu kutuka na kabésa pa nos tudu kumesa ta pensa. Líderes di PAICV é un izénplu pa militantis di PAICV? Djentis, ka nhos odja nuvéla nau. Djentis, ka nhos odja filmi nau, ku ka pode papia, ku ka pode da opinion. Ka nhos fika paradu nau. Ka bu fika ta spreta nau. Bu ten bu opinion própiu. É kel-li ki é objetivu di di live. Kabuverdianu ka inxinadu pensa ku nos própi kabésa. Nos mai nunka da-nu liberdadi di nu pensa. Si nu papia un kuza ki é kontráriu nos mai ô nos pais, é pô na kaza, bafatada, mininu ka pode papia. Kel konportamentu li sta na tudu lugar di kabuverdianu. Mudjer ka pode papia, maridu ki ta toma disizon di tudu kuza. Si maridu fla nau, é nau. Ma mudjer ta fla nau, maridu ta fla sin, é sin. Nton, nu ten ki papia nes dimensão o machismo e a mentalidade, porque un sosiedadi machista ta produzi violensia. Un sosiedadi e live gosin é so PICV lau pa nu pode da Ulisses na txon. É pa nu pode da governo na txon. Pamodi, por enquanto ki algen sa ta faze live di, di festa, di sabura e di lau, korupto izisti ti ken ki é ka politiku. Abo kurup, kurupson, abo si bu ten bu mudjer, bu ta deta ku otu mudjer, abo i ka kuruptu? Abo kuruptu sta na tudu kau. Abo nhos ten, nhos ten, realidadi di kabuverdianu é sériu. Ma xa N ka disfoka pa live ka bai pa kel kaminhu la. Dirijentis di PAICV, kes kabesons di PAICV, líderes di PAICV, Es é izénplu pa militanti di paicv? Nhos risponde-m, djentis. Djentis, nhos risponde-m. Nu sa ta fala di paicv. Nu ka sa ta ben fala di más nada. Paicv, pa nu pode faze un balansu di lideransa di paicv, nu ten ki oia stória di paicv. nes últimus mandatus ki Janira staba. Nton, kel PAICV ki nu odja na 2014, 2016, 2020 i nu ka krel na 2024. 2024 não, na 2025. Kel PICV di 2014, 2016, 2020 nu ka krel na 2025 pa 2026. PICV ten ki prende ku se eru. Militantis di PICV nau, dirijentis di PICV, líderes di PICV ka ta prende ku eru. Nhos ta lenbra perkursu di Janira Hoffer Ramada dentu di PAICV? Na undi ki PAICV perde 2 legislativa ki kel sugundu legislativa ke perde tudu algen sa speraba pamodi Janira ta ganhaba ma Janira torna perde porque governu di MPD na primeru 4 anu nada ka faze e na kel sugundu 4 anu li Pior, nu nu krê dexa pa kontese omésmu éru déntu di PAICV pa Ulisses torna fika frenti di país? Kel-la ki é pergunta ki N ta dexa. Nu krê odja un PAICV frajilizadu sima kantu Janira bai kel dos ileison ki Janira para di ser prizidenti, el larga mon. Entrega Rui Semedo partido. Nhos kre o mesma situason? É un pergunta ki N ta faze algen di PAICV. Tudu militanti di PAICV divi, devi odja es live li pa bu pega kaneta pa bu tra anotason. É ka pamodi abo é militanti di paicv abo bu ta paga kota ki mi ki sa fazi live na voz di povo bu ka podi abri menti li bu ka podi odja kel ki bu ka sa ta odja bu ka podi poi lampida paicv nes mumentu li e ten ki odja kes eru ke kumeteba na pasadu. Pasadu, quer dizer, pasadu recente. N ka sa falau di Pedro Pires, não. Kel pasadu recente ki Janira perde dos vez ileison legislativa. E quando Janira perdeba ileison legislativa, nu tinha Rui Semedo era vice-presidente di PAICV. Nu tinha e Cristina Fontes era diputadu. Nu tinha Filu era diputadu. Nu tinha Júlio Correia era diputadu. Nu tinha Nuias éra diputadu, nu tinha Janira ki éra prizidenti di PAICV ma e larga ma e kontuina diputada, e da un ténpu fóra di parlamentu i tudu kes algen, João Batista éra diputadu, tudu kes algen ki sta na PAICV atual staba kantu Janira perde ileison. Kantu Ulisses ganha PAICV tudu kel ekipa ki sta na kabesa di PAICV staba na kel partidu di PAICV komu lideransa. Rui Semedo era ministru di di ministru di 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 suguransa, modi ki fla? Ministru di suguransa, ka di di un ministru si ki Rui Semedo era. Janira era era e mantém kel posse de primeiro-ministro porque Zé Maria Neves dexa entrega pasta ki Janira ben lidera partidu. Nu tinha tudu kel ekipa di PAICV. Nu, nu ten ki intende pasadu. Nu ten ki intende pasadu pa nu ka dexa pasadu ben vive dentru di presenti. Nton, tudu kes algen ki nhos ta ten dentru di PAICV, kes lideransa, tudu staba na PAICV. Nuia staba, Rui Semedo staba, Kalika staba, tudu algen, i Zé Sanches staba, tudu kes algen di PAICV, ki é di líderes di PAICV, i Cristina Fontes staba, tem mas otu, es é un X, é un X ki kontinua, Ortez staba. Tudu algen, kes ki sta gosi di staba na kantu Janira e, e Ulisses ganha MPD. Agora, só un kiston li si li. Kel PAICV atual li, konjuntura pulítika, menti di kabuverdianu, militantis di PAICV di gosi, é ka kel militanti di kel PAICV di 2014 ki brigadu dentru di PAICV. ki trokadu di soku, ki dadu bafatada, ki fazedu un monti koizas. PICV pasa pa mumentus difísil, difísil dentru di PAICV, ki PAICV perde 12 ileison konsekutivu. I nos ki é povu, nos ki sa ta paga dor i sufrimentu purki Ulisses Correia Silva pega país poi kabesa baxu. Nton, é li sini ki live ta ben kumesa. Si dirijentis di PAICV ka foi bon izénplu na pasadu, pamodi es perde dos ileison, dja N dze faktus, nton nu ten ki ten kuidadu. Militantis di PAICV ten ki ten kuidadu. Purki kuandu bu ten un pai gateru, un mai gatera, ô un pai puteru, ô mai prostituta, fidju ten ki ten prubléma dentru di kaza. Kuandu bu ten un pai irresponsável, un mai irresponsável, fidju ten ki ten prubléma ku álkuol, ku droga, ku irresponsabilidadi, purki el ta, el ta prende-l ku pai. Nton, dentru di PAICV, Kes omesmu algen ki staba ku Janira é kes ki mantén dentu di PAICV. Ka mudadu algen nau. Ki N odja na PAICV ki ben parse é Francisco Carvalho ki sa ta faze kon ki, purki ningen ka konxeba Francisco. Francisco sai di negósiu stranjeru pa ben kandidata pa prizidenti di Kanbra di PAICV na Praia. Francisco ka konxedu dentru di PAICV na lideransa. Nunka Francisco lidera PAICV. Nunka Francisco ser sekretáriu di PAICV. Nunka Francisco ser porta-voz di PAICV. Nunka Francisco ser di, i, i, ministru di PAICV. Nunka Francisco ser kes grandis kargus dentru di PAICV. Simplesmenti é un militanti sima un karker militanti di PAICV ku se kota pagu. Nhos imajina, djenti, ami sa ta poi lanpida na kabesa, ku Janira ki é, ki foi prizidenti di PAICV, ki kabesa di PAICV, PAICV staba ku prublema, gera dentru di PAICV. Agora nhos imajina un kandidatu ki ben a 4 anu komu prizidenti di kanbra, di Praia, ki é Francisco Carvalho, ki dja lansa se kandidatura pa prizidenti di PAICV. El é novu na luta pa lideransa, purki el nunka e faze parti di kumisons di PAICV. Nhos imajina mo ke ta pasa dentu di PAICV pa kes lideransa, lideris di PAICV. Si Janira ki nase dentu PAICV, se pai era ministru di PAICV. Janira kria era ministra di juventude na PAICV. Janira i toma PAICV governa na kes ultimus anu di mandatu ki Zé Maria Neves larga. Dispos Janira konkore dentru di PAICV. Janira ser porta voz, Janira ser lider di bankada, Janira dja ser tudu kes grandis puzison dentru di PAICV. Janira konkore pa prizidensia di PAICV. PAICV di 2014 foi un disgrasia, foi un gera strondozu, na undi ki Filu, Júliu, é un, é un time interu di PAICV, Sanches, houve un konflitu dentru di PAICV ki PAICV sufri sikuelas duranti 2 anu di ileison. N sa ta fala nhos na stória. José Maria Neves, kantu PAICV entra en géra, Zé Maria Neves ka papia. Zé Maria Neves fika kaladu. El se foku éra Prizidenti da Repúblika. El alkansa se objetivu. PAICV na 2014 ka tinha orientason. PAICV na 2014 éra géra gatu ku ratu. Purki tudu kreba tomaba paicv pa serba prizidenti di paicv. Sen votu, sen liberdadi, ta ba vota ma nen ten kau di vota ke pa abriba 9 ora palmanhan ba abridu la pa meiu dia ki algen disidi ba abri. Nton paicv ten un storial internu dentu di paicv ke ka lideres é ka izenplu, es ka foi izenplu na 2014, 2016 ki dadu ileison, 2014 fazedu kel prizidensia di paicv, 2016, 2020 paicv Líderes ka foi izénplu di PAICV. Houve un abertura dentru di PAICV. Agora N ta dexa nhos kel-li un pergunta. Nhos kre pa kel PAICV di 2014, 2016, ileison, 2020, ileison ki PAICV perde, tudu dos, 2016, 2020. Nhos kre ripiti-l na 2020? 26. Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. É 2021. 2021, nhos diskulpa-m. PAICV, MPD, PAICV tinha dos kanbra na 2016. Di dos kanbra e pasa pa 9 kanbra na 2020. Na 2024 e pasa pa 15 kanbra. Agora nhos nhos kre ben distrui PAICV? Keli go e gravi. Xa N torna da mas un pasu pa tras, ok? Kel, kel vídeo li é spesifikamenti pa algen di PAICV. Pamodi nhos ten ki podu lánpida pa nhos pode intende. Abo bu ka pode rezolve un prubléma si bu ka studa prubléma. Si bu ka odja prubléma, bu ka odja kauza di prubléma. Ka ten ninhun prubléma ki ta rezolvedu sen bu studa prubléma. I algen di PAICV, militantis di PAICV, ta ben fika mo pan parida o parida. E ta dadu pa li, e ta dadu pa la, e ta dadu pa li, e ta dadu pa la. Purki kupla i diresons di dirijentis i di i kes i i lideris di PAICV sa ta ser ta poi ta ser mau lider, mau izénplu. Purki es ka sa poi PAICV asima di tudu. I e ten un kustu karu a pagar. Purki nhos odja, 2016 PAICV tinha 2 kanbra munisipal, gentis. Di 2 kanbra munisipal PAICV ben 2020 ku 9 kanbra. Di 2020 pa 2024, PSB toma, es sta ku 15 kanbra, mpd ku 7 kanbra sta. Si nhos odja un kresimentu autártika di paicv ma legislativa paicv afunda. Na undi ki sta prublema di paicv? Prublema di paicv ka sta na autarkia. Prublema di paicv sta na puder sentral di paicv, ki é kóre pa legislativa. Nton ami N sta li ta traze es informason li. Ah? Tanben i Edson Keita tanbe fla, ah, di inosensiu ki Zé Maria Neves faze ki PAICV perdeba prizidensia di Kabu Verdi pamodi Zé Maria Neves é un kasmuru, Zé Maria Neves é un teimozu, Zé Maria Neves é un mau lider, Zé Maria Neves di tudu, diz obrigadu Edson Keiton pa es informason. Ki José Maria Neves tudu mundu kria Aristide Lima komu prizidenti di PAICV, prizidenti PAICV nau, pa prizidénsia di Kabu Verdi, aí el insisti un bes na un ómi ki ningen ka gostá del, pamodi é el ki ta mandaba na PAICV. PAICV éra un ditadura, ó PAICV é un partidu ki ten ditadura infiltradu nel, purki kuzê ki kontese di PAICV foi un ditadura duranti xis ténpus. Ti inda sta. Inda bu ka ta kaba ku ditadura pamodi dimokrasia kamba kamba nau. Bu ten kes kakarota ou kes kes ke, por exemplo, abo bu ka ta muda di un dia pa otu. Un partidu pa dexa di ser ditador é novas gerason ki ta ben muda. É nova gerason ki ta ben muda. José Maria Neves rabenta ku PAICV ki era prizidenti di Kabu Verdi ki ta serba era, nho sabe kenha? Era Aristides Lima ki tudu mundu kria. José Maria Neves rabenta ku PAICV. Agora, kel é pasadu ki N sta nel, ka? Dispôs ben pa legislativa, Zé Maria Neves da 3 mandatu, na fin di mandatu el larga, el pripara se kabesa pa, uzandu PAICV, pa prizidensial, pa nu da mon, pa nu djunta mon, djunta kabesa, djunta kurason, ka? Ami N ka odja mon, N ka odja kabesa, N ka odja kurason. Aí ele foi presidente di PAICV. É ka ta pronúnsia, é ka ta fla nada, é ka ta ser konselheiru pa tudu militanti, é ka ten, é ka ten, é ka ta papia. É ta fika senpri na se kantu, ta trabadja sen bu sabe kuzê ki el sta faze. Ok? E é sin ki Kabu Verdi sa ta bai. Kabu Verdi sa ta bai, sa bai mo panparida o tanbe. Ulisses tene Kabu Verdi kabesa baxu. Nhos odja li. Kuzê ki kontise? Kel PAICV di pasadu ka foi bon izénplu internu dentru di PAICV. Líderes di PAICV ka foi un líder atentu, ka foi bon izénplu, foi mau izénplu. Pur isu ki PAICV paga présu kume pon ku diabu amasou. Pamodi es mê ki faze PAICV es disgrasi. Agora nu ata aproxima, ka? PAICV ten maior, tive na kel 3 mandatu, PAICV tive maior, kes 2 ultimu mandatu, PAICV faze midjor trabadju ki ten na autarkia. Porque autarkia PAICV sai sempre a ganhar na legislativa e sai sempre a perder. Nes dos últimus mandatu. Djenti, nhos ten ki para pa nhos faze un análise. PAICV na kanpu subúrbiu e ganha mpd senpri. Porque di 2 e pasa pa 7 kanbra, di 2 kanbra e pasa pa 7 kanbra, di 7 kanbra e pasa pa 15 kanbra. Não, di, não, e pasa di 2 kanbra e pasa pa 9, di 9 e pasa pa 15. Isu ta dimostra ki PAICV disentralizadu, autártika, é más fórti di ki PAICV sentral. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Gentis, é só segu ki ka kre odja kel-li. Só si bo é temozu, mo Zé Maria Neves ki apoia Inosensia, ka poi i e ka poba i Aristides Lima. Gentis, é só un algen ki ka ten vizon, ki ka ta persebe, ki ka ta ntende ma txeu algen di PAICV, txeu algen di PAICV sa ta pensa na na puzisiona ses pesoa. Tudu algen ki sta li si N sta sertu nhos, nho, djentis, nhos skrebe, nhos para, N skre, N skese di poi kel-li, pamodi tudu bes N ta poi na live, ok, pamodi sikrê ka ta dadu, ma N ta poi simé, i nhos para li, N poi kel-li, djentis, nhos ba ta konpartilha. Kel-li, kel-li é nha cash app, nha sa ta odja. Kel-li é nha cash app ki sta li, ki sa ta ben sai. I nton kuzê ki N krê fla kada un di nhos, ken ki pode kolabora, da bu kontributu nes pájina. I bo ki ta sta na Mérka, bu pode da bu apoiu, bu suporti, purki N ka ten instituison, N ka ten orsamentu di Stadu, N ka ten orsamentu PAICV, N ka tene orsamentu di Kanbra, N ka ten orsamentu di di Francisco, N ka ten orsamentu di Nuias, N ka ten orsamentu di Asosiason, N ka ten orsamentu di ninhun lugar, purki vós di povu é di povu. Nton, Voz di Povu ta pidi un un parseria ku nhos tudu pa nhos kolabora pa es kanal li pode sustenta. Purki N ten dos tilifoni, N ten un iPad, N ten tanben N ten un iPad, N ten un laptop i tudu kel-li é tudu interligadu na nha internet ki N ten tanbe ki N ta paga i dispos tanbe N ta paga StreamYard. Nton, nhos ten ki ta da kolaborason. Má nu kontinua. I nomi sta li di baxu, ken ki kre da se apoiu, bu da bu apoiu. PAICV di pasadu é un mau izénplu kel sentral konparandu ku autarkia. Autarkia di PAICV é más fórti di ki PAICV sentral. Nhos sabe, ten puder sentral, ten puder i autártika, ki é disentralizason du puder sentral pa autártika. É kela tanbe ki kontise dentu di partidu. Na Kabu Verdi nu ten guvernu, ki é MPD, Ulisses Presidenti, i nu ten kes tudus kanbras munisipais ki ta administra lokal, lokalidadi. Nton dentru di PAICV tanbe ten kel guvernu sentral, ki é Presidenti, Konselhu Nasional, kes tudus algen, kes orgons di PAICV, i dispos e ten ramifikason pa kada konselhu ten un presidenti pa konkore pa kanbra munisipal, ki ta reprezenta partidu di PAICV. PAICV na autarkia é midjór di ki PAICV na, na, na luta di guvernu, puder sentral. PAICV tene mau izénplu di líders di pasadu. Líder ke líder ka ta briga. Líder ke líder ka ta fofoka. Líder ke líder ta rispeta opinion i e ten vizon. Líder ke líder ten ki sta sima di nível di konsensu sosial. Líder ki é líder é algen ki ta djunta, ki ta trai algen pa el, non pa diverjénsia. El ta trai algen pa el purki algen ta odja-l komu lus. Líder ki é líder ka ta kunpra konsiénsia di algen. Líder ki é líder ka ta forsa algen. Líder ki é líder ka ta amiasa algen. Líder ki é líder é ka iguísmu. Líder ki é líder ka pode benefísia un pa ka benefísia kel otu. Un líder el é kapiton di barku. Un líder, bu ka pode ten un barku ku 10 kapiton ta goberna kel barku, ta konduzi kel barku. É mó na avion, bu ten un komandanti i un kopilotu. Bu ka pode ten 6 komandanti na un avion é proibidu pamodi ta kria konfuzon di kumunikason, di planiamentu di vou, di kada un kre ten se manera di pensa, ten se manera di atera, ten se vlosidadi ki el ta kre poi óra ki el ta aprosima di pista, ten se manobra, ten. Bu ka pode poi 10 pilotu omesmu tenpu ta ta vua na un avion, 10 komandanti. PAICV ten monti komandanti di PAICV, si ainda ki el é ka prizidenti di PAICV, El é kre ser, el é prizidenti di PAICV. Na kabésa di kes algen ki é más antigu di PAICV, es ka kre intende ki konjuntura pulítika i konjuntura mundial di globalizason, di internet, di informason, di gósi bu ta studa sen bu bai. skola, bu ta studa online, bu ta faze, por exemplo, bu ta odja, gosi bu ka ten ki spera tilivizon pa da notisia, bu ta ben nha live, bu ta pode ten informason fresku, bu ta pode ten opinion, bu ta pode obidu, bu ta pode skrebe, si bu dadu ku po, bu matadu bu fidju, bu ta ben pa live, bu ta ben expresa, gosi nos é más sklaresidu i PAICV i partidus di Kabu Verdi ka ta ivolui purki partidus di Kabu Verdi mantei no tradisional. Pur isu ki militantis di PAICV ten ki ten muitu kuidadu. Militantis di PAICV, nhos ten ki ten nhos opinion própiu. Nhos ten ki ser un algen ku konvikson kuzê ki bu krê di bu partidu. É ka prizidenti ki ta disidi, é ka Rui Semedo, é ka Nuias, é ka Francisco, é ka ningen nes mumentu li ki ta ben disidi kuzê ki abo bu ta faze pamodi partidu sta sen prizidenti, partidu sta na un ileison, partidu, ileison dja markadu pa dia 30 di marsu, ileison interna di PAICV, sugundu informason. 30 di marsu, PICV sta un barku sen kapiton. Rui Semedo ka sa rikandidata. Nton, si e ka sa rikandidata, e ka pode ser un, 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 un individu prigozu. Abo ka kandidata e ka nada. Di bu influensia ki bu ten po faze kon ki militantis PICV sa djuntu. Purki Rui Semedo staba na PAICV di 2014, Rui Semedo era sekretáriu na PAIGC. Sekretáriu não, era um, um, um cargo que tinha na PAIGC, na Partido Único, na PAICV que digo. Partido Único, Rui Semedo estava lá desde Partido Único, de Aristide Pereira. Rui Semedo estava lá. E nos está na 2024, que não termina, não entra 2025, Rui Semedo mesmo para di se rikandidatura. Nton, paicv ten ki muda es ideolojia partidária, purki gósi li nu ten ki apusta na kapital umanu. Militantis di paicv gósi li é más formadu. Militantis di PICV gosi li é más informadu. Militantis di PICV gosi li sa ta vive na un mundu di teknolojia. Militantis di PICV gosi li é pais i mãis di famílias responsável. Militantis di PICV gosi li ten liberdadi di spresa na undi es bai, pamodi gosi asesu a komunikason susial sta pa tudu ladu. Militantis di PICV gosi li pode lé un karker livru, konstituison, ki antis algen ka ta leba. Militantes di PICV, mi N tene statutu di PICV, N ka kunpra livru nau, N mandadu el via online, N tene el online. Nton, militantes di PICV ten ki tene kondisons ki es ka tinha na 2014, 2016. Agora N ta faze pergunta a militantes di PAICV, bu kre kontinua omesmu kantu sta na 2014 i 2016? Bu krê dexa kes kúpula dodó-u kabésa? Bu krê poi, pamodi bo ki ta briga, ki ta briga a sériu própi, ki ta mata kabésa, é nhos ki sta li dibaxu. Pamodi nho nhos ka sta ta ganha nada ku kel-la. Anhos PICV ta ganha, nhos ka sta podu prizidenti, nhos ka sta podu ministru, nhos ka sta podu dilegadu, nhos ka sta podu nada. Ten algen ki é PICV sima algen, sima Benfika. Algen ta mata kabésa pa Benfika? Kes algen ki é di Benfika, ki ta ganha monti dinheru, funsionáriu nes di administrason, ta sta trankuilu. Benfika perde ô ka perde, el sta pagadu tudu mês. É sin tanben ki dirijentis di PICV é. Pamodi PICV na opozison, Rui Semedo pagadu tudu mês, Nuias pagadu tudu mês, Janira pagadu tudu mês, i, i João Batista pagadu tudu mês. Era diputadu, es é diputadu. Abo ses vida pesoal, Es ten tudu kondisons. Agora, bo ki é militante, durante dos mandatu di Ulisses Correia Silva li, na undi, na undi foi bu sustentu di vive? Nhos ten ki para kel-li, nhos ten ki para pa nhos pensa. Nhos ten ki analiza nhos situason, realidadi ki nhos sta nel. É ka pamodi bo é PICV, bo é sima kel ki sta li di riba, nau, é ka si nau. Odja pobreza ku ta vive, oia na undi bu ta vive, oia kantu dinheru bu ta resebe, modi ki é kustu di bu kaza, modi ki bu fidju ta paga pa skola. Abo bu ten ki faze un analisi di auto pesoal, konsiensia, familiar. Bu ten ki ntende bu realidadi pa bu pode difende bu kaza, pa bu difende pais. Pa bu difende bu fidju, pa bu difende nova jerason. Nton, live li é pa instrui militantis di paicv. Abo é ka sô un militanti, abo é un ser umanu. Abo é ka sô militanti di paicv, abo é un mais-valia pa Kabu Verdi, abo é un mon d'obra pa Kabu Verdi. Abo é inportanti na família, bu ten fidju i bu ten kustu, bu ten responsabilidadi ku Kabu Verdi. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos? PAICV di pasadu é ka PAIC, é ka pode ser na prezenti. Ami N sa ta ben odja es panorama. Nhos odja, Filu sai, Filu sai nomiadu pa pa enbaixador na Kuba. Filu abandona PAICV. Ulisses kre poba el embaixador na Cuba. Nhos kre pa Filu torna entra PAICV? N ta mostra nhos. E Júlio Correia era sugundu omi di PAICV, kuazi prizidenti di PAICV, kuazi primeru ministru. Purki el estaba la di riba na PAICV. El ta lideraba PAICV ku José Maria Neves na puder. El está la di riba. I el ser ministru, N ta lenbra klaru. Kuzê ki el faze? El ben fika konselheiru di Ulisses Correia Silva. Storial di PAICV sta klaru na rostu di tudu algen. Nhos krê dexa pa Júlio Correia ben da opinion na PAICV? Nhos krê dexa pa Filú Ben da opinion na PAICV? Na, só si nhos é dodu. Pa mi N ta fla pa nomi. Nhos ta dexa un algen ki abandona barku, ah, un algen ki ki kria prublema, kaba úniku inimigu di partidu, ka? Kaba gosi di go ta ben influensia na partidu. I ten algen ki é di kel otu ala, kuzê ki sa ta faze? Sa ta difende ki Filu, Júliu Kureia, ta torna ben pa PAICB. Abo óra ku perde kredibilidadi na un partidu, óra ki bu da kósta a bu partidu, partidu ku da kosta bu partidu é ka nada ki bu ba djunta ku inimigu di bu partidu pa promoveu komu embaixador o pa promoveu komu konsilheiru di kel otu inimigu di partidu abo bu ka ten porta mas pa entra pa bo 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 é ka algen dignu di sa ta opina sobri partidu ki abo bu abandona. Filu i Júliu Kureia i ta ben nomi mas N sa ta ben faze un N sa ta ben kata nomi di kada un di kes algen di kada algen Nhos sa ta obi? N ta ben kata nomi di kada un kes algen ku dadus konkretu ki pa N ka ben blasfemia, purki nos tudu sabe ki Filu promo i, i, nomi, i Ulisses Correia Sima nomia-l pa embaixador na Kuba, Zé Maria Neves vota. Tanben sai na tilivizon ki Ulisses Correia Silva nomia Júlio Correia pa se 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 espertu, se espertu, ma ta fla, se konsilheiru, sabendu ki es era indipendi, es era inimigu. Porque PAICV ku mpd, políticos de Cabo Verde, es ka sabe faze política. A es é inimigo de companheiro. É Iron, Iraque. Es ka ta pode xinta pa es ten amizade, pa es conversa ma ideologia diferente. Es ka sta preparado pa ser político. E também José Maria Neves. José Maria Neves é presidente da República. José Maria Neves é ka presidente di PAICV mas. Alguém di PAICV tem ki poi kel-li na kabesa. Nhos tem ki intende kuzê ki N sa fala ku nhos é klaru. José Maria Neves é presidente da República, é presidente de todos os cabo-verdianos, é ka presidente de um grupinho ou de PAICV. Ka Zé Maria Neves é moda um qualquer alguém dentro de PAICV gosta de. Agora, é presidente da República. Nton, un Prizidenti di Repúblika ka pode interfiri na asuntus partidáriu pa influensia algen, purki es, kel-la ta fladu é, é korupson. Óra ki un prizidenti ta uzufrui di se puder pa el pode ten benefísiu di algen pa vota pa el, el é ka un prizidenti sériu si el faze kel-la. Si el faze kel-la, el ka ten konfiansa si el faze kel-la. Un prizidenti da repúblika ten ki ser nulu, purki el é prizidenti da repúblika. Ami si ki N ta pensa. Purki sinon el ta bira tendensiozu, sinon el ta bira koruptu. Purki un prizidenti da repúblika é prizidenti, é ka dadu, é ka, é, é ka dadu un féria pa el ben faze kanpanha i nen pa el ben tenta kria reunion ku un grupinhu, pamodi el se mison é Stadu di Kabu Verdi. El é ka di PAICV, ki el, el é ka prizidenti di PAICV. Nton, é kel-li ki N krê pâpia ku militantis di PAICV. Tanbê, N ten informason ki sa ta prometedu postu di trabadju pa algen pa pode fika na un otu ala. Pur izénplu, si bu ta apoia Francisco, kes kabesons ta bai ta fla sin, si bu apoia Nuias, nu ta ranja-u un postu di trabadju. Kel-la é eradu! E ka ta ranja-u postu di trabadju. Tudu algen ki ta kunpradu konsiensia, abo é koruptu i abo é disgrasia di bu familia i abo bu ka ten amor a partidu, abo ten amor a korupson. Nhos sa ta ntende? Nton nu tene storial li ki pulitikus sa ta manipula liders, sa ta manipula militanti. Kel-li ka pode kontise purki bu ta poi bu kabésa en kauza, bu ta poi bu família en kauza i abo tanbê bu ta fika en kauza na PAICV pamodi abo óra ki abo bu toma puzison dja bu kunpradu konsiénsia, bu sa ta faze kanpanha, mi N tene nómi di xis algen. Má kes é tudu koza ki bu ta tene na óra sértu. Ah, kel-li na koza na momentu sértu. Pamodi kanal di Voz di Povu ta traze, ta ben dismaskara tudu algen ki kre dizunion di PAICV. Purke ten un presu karu a pagar. Bu pode pagadu, bu pode prometedu, ma na fin bu ta fika dedu na boka ta txupa. Pamodi es movimentu ki nu sa ta kria di fora di PAICV, é Kabu Verdi, é má forti di ki bo ki é militanti ô bo ki sta na lideransas, bo ki ta faze parti di lideransa di PAICV. I kuzê ki N krê fla nhos, i kuzê ki N krê fla nhos é ki PAICV gósi li é ka kel di Janira. É ka kel di Janira. Gósi nu ten kumunikason susial pa óra ki fazedu ileison ki ganhadu, pa mi N ka sa ta ben briga ku ningen nau. Óra ki fazedu ileison ki ganhadu, tudu kes algen ki é inimigu di PAICV, nhos fotu ta ben podu tudu. N kre sabe ki postu di trabadju ki nhos ta ben ten dentu di PAICV. José Maria Neves ka ta ba akolheu purke ka ten komu. Rui Semedo ka sa ta ba akolheu purke ka ten komu. I prizidenti tanben di kanbra Nuias e ka sa ta ba akolheu pamodi el é la Son Filipi, e ta torna ba fika prizidenti di Son Filipi. Francisco tanben e ka sa ta ba akolheu si pamodi el é prizidenti di kanbra. Ningen ka sa ben akolhe ningen ora ki bu perde. Purki é un jogu di interesi ki sta li. Ma so ki kanal di Voz di Povu, no nu sa pensa na povu, nu sa pensa na transporti, nu sa pensa na idukason, nu sa pensa na saúdi, nu sa pensa na mizéria di povu, nu sa pensa na pobreza, nu sa pensa na imigrantis, nu sa pensa na idozus, na difisientis. na rabidanti, na gravidez prekosi, na HIV, na droga, na álkua, na bandideza, na violénsia ki país sa ta vive na un stadu di pobreza spiritual mental i na undi ki país sta individadu ki ka ten tadju, ki país sta tudu bendedu. Anos na Voz di Povu, tudu algen ki ta partisipa na Voz di Povu, anos é ka partidu, anos é union. Imigranti ta ama Kabu Verdi más di ki un kalker partidu pa ganha, pa ama Kabu Verdi. Purki anos nu sai di Kabu Verdi pa nu djobe vida pa nu djuda Kabu Verdi. Partidu sai pa djobe vida pa konpo Kabu Verdi. Nhos ka ta oia pulítiku senpri ta sai, ta entra magru, ta sai gordu. Pulítiku ta entra pobri, ta sai ku enpreza. Nhos ka sa ta odja-l tudu dia. Olavo ten ason na kuza. Ulisses já já ta sai ku se empresa. Zé Maria Neves ten se fundason. Tudu, Fonseca ten tanbe se fundason. Tudu pulítikus ki ta entra, ke kes lideransa, tudu es ta sai ku un organizason, ku asosiason, ku dinheru, ku empresa, ku tudu kuza. Povu kada vez ta fika pa baxu. Algen ta entra guvernu, guvernanti, ta sai la di riba. Bo ki é militanti di PAICV, abo é dodu. Abo ka ta para pa bu rifleti? Pamodi bo bu sta ser uzada ô uzadu. I óra ki bu uzadu ku ka meste, bu ta botadu la pa lixu, sima txeu ki uzadu ki fika na lixu ki ti inda ka rekupera. Pamodi ten dos anu Ulisses Correia ta, ta ganha PAICV, autarkia PAICV midjor. Konpu kada vez más. Ma dos anu legislativa paicv perde. Nhos kre pa paicv torna perde? Paicv ta perde, Luís Semedo ta kontinua diputadu. Paicv ta perde, Nunes ta kontinua presidenti. Paicv ta perde, Francisco ta kontinua presidenti. Paicv ta perde, Janira ta kontinua diputadu. Paicv ta perde, João Batista ta fika diputadu. Paicv ta perde, Orte, tudu es ta fika diputadu. Tudu kes algen ki sta frenti di PAICV, tudu si PAICV perde, a es es ta kontinua ku ses postu di trabadju. Agora go, bu fidju, abo, bus irmon, bus primu. Pur isu ki es mumentu li, PAICV é nhos, PAICV ka lider, purki PAICV ka tene prizidenti. PICV sta un barku na mar, tudu algen sa briga pa ba konduzi kel barku. Si kre bo i ka kapiton, bo tanbe bu kre ba konduzi. Si kre bo ka ten, bu ka tene, bu ka tene posibilidadi, bu ka tene power pa aguenta kel barku, abo tanbe bu kre bai, ma bu pudi konduzi barku. É ka si nau. Foi un sondajen fetu, foi un sondajen fetu pa mpd. ki da úniku kandidatu ki ta da paicv maioria absoluta é Francisco Carvalho. Nha jenti, si bu inimigu dja faze sondajen, dja studa, dja analiza ki dja el perde dos bes ku Francisco Carvalho, agora nhos sa ta ben faze tentativa. Nha jenti. Entende? Kel-li é gravi. Abo, sientifikamenti, dja fazedu studu. Gentis, N ta torna ripiti nhos, si é sientifikamenti dja fazedu studu, sondajen da Francisco maioria kualifikada, abo go bu kre ba poi otu algen ki ka ta da nen absolutu? ki é pusível di perde. Abo bu ta dadu oru ô fantazia? Tudu dos é fiu, tudu dos é kolar. Kal des ku ta toma? Tudu dos é kor di or. N ta fla si, kel-li é oru 100%, kel-li é fantazia. Kal des ku ta toma? Ô mesmu dizenhu, ô mesmu tamanhura, ô mesmu pezu, ô mesmu tudu kuza, ma sô ki kel-li é oru, kel-li é fantazia. Kal des ki bu ta toma? PAICVistas, militantis di PAICV, sta klaru ki nu ka sa ben dexa es PAICV li komete o mesmu eru ki e komete na 2016 y 2021. Na 2016 nu komete grandi eru. Na 2000 e 2016 eu cometi grande erro, N na Boa Vista, foi um tristeza. Na 2021 Foi mas un otu derota strondoza ki tudu algen sa speraba ma Ulisses ta perdeba. Nhos e militanti di paicv. Nhos kre torna un otu derota? Pamodi é ka dirota é di nhos, dirota é ka di é di nos tudu, é ka di Janira nau. Janira pirdi kontinua ku se dinheru na banku, ku se vida boa, ta viaja, ta ba tudu kau. Si kre es faze Janira tudu mal, pa es distrui Janira, Janira ten un vida stável. Janira é un advogada, Janira é intilijenti, Janira ten trabadju ti pa al dóla si kre na Purtugal, Janira ten se bazi. Janira ten kondisons. Rui Semedo é diputadu. Rui Semedo sa ban di dinheru. Tudu kes, Francisco é prizidenti, Nuias é prizidenti, tudu kes algen di paicv ki sta a volta na kupla, tudu tene vida fetu. Ago N ta faze-u pergunta abo, kuze ku tene fetu? É so maioria kualifikada ki ta da-u trabadju. Agora, agora go bu sa ta ben go na ideologia di Rui Semedo, ou di Zé Maria Neves, ou di kel otu, pa bu ba tenta sorti si bu ta ganha, sabendu ki abo bu tene tudu na bu mon. Porque Francisco Carvalho tene Cabo Verde na kurason. Francisco Carvalho sta na kurason di tudu kabuverdianu. Tudu mundu sta klaru ta odja keli. Kel ileison interna li nen ka divia izistiba. Si Nuias i si kes dirijentis di PAICV era algen ki tinha lus na kabesa, lus spiritual, es ka tinha nen nisisidadi, es ta djuntaba ku Francisco, purki Francisco tudu povu kria, era 90 pur sentu di votu di Kabu Verdi tudu na PAICV. Purki nu ka tinha ke pasa es prublema li. Nu ta kumesa kampanha di gosi li. Agora, kuze ki PAICV sa faze? PAICV sa ta traza se progreson. Rui Semedo, nho sa ta traza progreson di PAICV. Zé Maria Neves, nho sa ta traza progreson di PAICV. Kes algen di ladu di Nunha, nho sa ta traza PAICV. Nho se pamodi? Pamodi tudu mundu sabe ki, ki, ki Francisco sa ganha es ileison. Tudu mundu, gente, é moda Abraão Vicente ki ka tinha nem necessidade. Ele ta fikaba na se dos pasta. Ele ta fikaba ku ministro di kultura, ministro di, di, di mar. Ele ka tinha nem necessidade de ben concorrer, ta pôr outro alguém. Gosi nem Abraão Vicente bu ka sa ta odja. E eu estou em uma situação. Rui Semedo ser bem saído. Agora, bem saído por fica lá de dentro. Abo, ami N ta atxaba ki Rui Semedo deveba apoiá Francisco 100 pur sentu. 100 pur sentu, ka 99 pur sentu nau. Tudu algen di PAICV debe apoiá Francisco 100 pur sentu purki nos tudu dja odja ki Francisco é uni, é, mano, é, tive 25 mil votu. 25 mil votu é 22 pur sentu di votantis di mpd. Dianti ses studu fetu, ma N ta ben traze, N ta ben traze algen ku tudu informason, ki ten konhisimentu, pa ben splika-nu kes konta li di persentajens di votu i tudu más, purki es trabadju li ki Voz di Povu sa ta faze é un trabadju úniku. Purki kel-li é ka tilivizon di Kabu Verdi, nen ka rádiu. Kel-li é ka manipulason. Purki ami N ka sa, ami N ka sa pagadu nada, ami postu N ka tene. Ami N ka sa ser ministru, ami N ka sa ser dirijenti, ami N ka sa ser diputadu, ami N ka sa ser nada. Tudu militantis di PICV devia reuniba na kel kandidatu más faladu na Kabu Verdi na últimus ténpu. Nunka PICV tinha un, un kandidatu, un ómi pulítiku ki sta sima Francisco atual. Nen Janira ka tinha el kantu el staba na se altura. Nen Zé Maria Neves ka tinha el, porque gosi tudu diáspora, é um novo mundo, tudu diáspora sta ku Francisco Carvalho. Bu ta ba Holanda é Francisco, bu ta ba França é Francisco, bu ta ba Luxemburgo é Francisco, bu ta ba Espanha é Francisco, bu ta ba Lisboa é Francisco, bu ta bai, bu ta bai, bu ta bai Portugal é Francisco, bu ta bai Itália é Francisco, bu ta bai Suíça é Francisco, bu ta bai Inglaterra é Francisco. Tudu kau ki bu entra na el é Francisco. Tudu kabuverdianu sta preparadu pa Francisco. Agora nhos ka sta nhos sabi ka sin? Nhos kre poi, nhos kre poi PAICV ba tersera vez derota? Gentis, e é ka di agresividadi, é preokupason ki N tene. Purki pesoas ki N ta pensaba tinha odju di odja, es sta más segu di ki kenha ki N ta pensa sta segu. Tudu algen sa xinti-l na peli, tudu algen sa xinti-l na spiritu, tudu algen sa xinti-l so odja-l. Francisco tene é governador di kapital di Kabu Verdi. Na undi ku ten más di más di 60 pur sentu di votu é di ilha di Santiagu. Francisco é governador di kapital di Kabu Verdi. Nha jenti, pa da nhos briu pa nhos ba panha, pa nhos poi na nhos kabesa, nhos dirijenti di PAICV, pa nhos apanha un prizidenti la di Fogu, la di São Filipe ki digo, la di, la di São Filipe, ki é di 8 mil votanti ki tive na, dois, na, na es kandidatura autártika di São Filipe, pa nhos ben poi, pa nhos ben torna-l, pa nhos ben tra ken ki sta ku tudu kuza prontu pa ganha. Kel-li é sô un doidu ki ta para pa pensa kel-la. Ami, na nha opinion, Nuias ka tinha nisisidadi di konkoreba na PAICV. Nuias ka tinha nisisidadi di konkoreba na PAICV. Kuzê ki Nuias sa faze? El sa disgasta se putensialidadi. Nuias sa ta disgasta PAICV. Kel ala di Nuias sa ta disgasta, el sa atraza progreson di PAICV. Ka tinha nisisidadi. É ka di Nuia ser primeiro-ministro, é ta serba ministro di un karker kuza. Agora gosi é poi se kabesa em kausa. Nhos sa ta odja un situason ki Nuias inda sta na tempu di PAICV xinta pa konsiensializa, pa ka fazedu ileison, pa kon ki nhos txiga un konsensu, purki Francisco é úniku omi más puzisionadu pa ganha maioria absoluta. Nhos ka kre ten maioria absoluta. Gentis, nhos intende? Nhos ka kre ten maioria absoluta. PAICV ka kre ten maioria absoluta. Maior dezeju di un karker partidu é ganha maioria absoluta. Maioria absoluta é, é 3 vitória. Bu ganha relativu, bu ganha absolutu, kaba bu ganha go bo só. Ka tinha nisisidadi di Nuias konkoreba. Ka tinha nisisidadi. Algen di PAICV sa ta kria própi prubléma pa PAICV. Ka tinha nisisidadi. Ka tinha nisisidadi. Kual é razon? É ka, gentis, nhos intende un koza li. N sa fala nhos ka di kapasidadi. Nuia ten kapasidadi di ser primeru-ministru. Nuia ten kapasidadi di ser prizidenti da repúblika. Nuia ten kapasidadi di ser. Mas, en termus di influênsia, Francisco é di kapital di Kabu Verdi. Votanti, 20, kel 25 mil votu ki Francisco dadu, e reduzi, e reduzi abstenson na ilha di Santiago. Na ilha di Santiago não, na, na, na municipa, e município di Praia. É o único pa, pa Rui Semedo, pa nhos, nhos canaliza. Pa nhos, nhos ka compreende. Militante, mi sa papia keli pa nhos. Mi sa ta fala pa militante obi. Pamodi mi sa ta foka na kes, será ki líderes é exemplo pa nhos? Ami é es ki N ten ki ataka. Nhos ka respeta 25 mil votu, nhos ka respeta 11 mil votu di diferensa, nhos ka respeta mais di 200 mil populason na, na praia, nhos ka respeta ka, kapital di Kabu Verdi, nhos ka respeta praia e di Ilha di Santiago ki ten 9 eh, Cidade Velha, Praia, São Domingos, São José de São José Órgãos, Pico, Santa Catarina e Tarrafal, Calheta e também Santa Cruz. Na onde que tem 9 conselho na uma ilha que é para ter uma ramificação. Dentru di Ilha di Santiagu, un paicv ki toma 7 munisipiu pa Nuias ka para, pa Nuias faze un, un, un análise, un balansu, auto-avaliason, pa bu fla sin, di faktu, é Francisco ki ta avansa. Pa Nuias ka pensa kela, pa Nuias ka refleti kela, pa Rui Semedo, kes algen ki sta di ala di Nuias, pa nhos ka refleti, si tudu mundu sa refleti, pa nhos ka refleti. Será ki é maldadi? Será ki é kel PAICV di pasadu ki sa ta ben entra gosi li? Ma nhos obi un koza ki N ta fla nhos un kuza li, muitu inpurtanti. Anos nu sa luta pa Kabu Verdi. Ami Francisco é ka nha família nau. Mi N ka ten apelidu Carvalho. Ami Francisco nu odja dos bes. Un bes na Merka i un bes na Fransa. Mi nunka N oja Francisco mas na nha vida. N odja-l so na tilivizon, sima tudu algen ta odja-l. Mas kiston ki sta li é Ulisses Correia Silva. Nhos kre poi PAICV, militantis di PAICV, gosi go N sa ta ben papia diretamenti pa nhos. Anhos nhos kre sufri mas 10 anu pamodi kes milita Nuias tene se trabadju, Rui Semedo tene se trabadju xintadu, bo ke koitadu. Bo ki ta ganha un 20, 30 kontu. Abo ka sta bon di kabesa? Ora ki bu fidju duense, kenha ki ta da-u ramedi? Ten ospital? Ten prugrama di saúdi? Bu ten suguru di saúdi? Ten ivakuason? Si kontise un kuza ku bo, bu ta mora na Mai, ô na Fogu, ô na Brava, ô na undi ki for. Nhos krê fika ku Ulisses más 5 anu? Da autarkia, paicv da uma pasu pa frenti, toma toma 15 munisípiu. Agora, pa legislativa, paicv quer dizer, tudu kel trabadju da autarkia, kela ta botadu, ka sin? Agora go, nu ta ben go rebenta ku paicv. Quer dizer, nu ta luta nos tudu pa paicv subi la di riba, ora ki txiga na ora di di legislativa, nhos nhos ta ben toma frenti pa nhos ben distrui paicv, ka sin? Pamodi nu ka ten otu partidu pa konkore ku Ulisses. Ki ta duenu nos imigranti, pur isu N ta fla tudu militantis di paicv na diaspura, anos nu ta sufri, ma ki ta sufri algen na Kabu Verdi, é Kabu Verdi ki ta sufri ku Ulisses. Purki nos nu ta sufri, ma nu ten nos trabadju. Ami na Merka, si kre podu xuxu prizidenti o ministru di Kabu Verdi, si kre podu xines, si kre podu ken ki pode. Ami si kre Ulisses Olavo, es poi ses mai, ses pai, es poi tudu. Ami na Merka N sa trankuilu. Ami N ten txon na Kabu Verdi, N ten kazas na Kabu Verdi di nhas eransa. Nu tene un valor di mas di ka se kantu mil kontu. Ami N sta li, ami N ta vive na Merka. N ka riku. N sta ku difikuldadi nes mumentu li, muitu bon, pamodi N sta nfrenta, pamodi N pasa pa un situason, ka sin? Mas, txeu algen, txeu di nhos ki sta na Kabu Verdi, nhos ta kre sta na nha vida, na nha lugar ki N sta li. Nhos ta kre sta li na Merka, ku nha trabadju, ku tudu kondisons ki Merka ta oferese. Agora, anhos ki sta na Kabu Verdi, nhos ta poi nhos vida en kauza. Militantis di PAICV, nhos ta poi nhos vida en kauza. É ka PAICV. É ka PAICV ku sa poi en kauza, nau. Bu sa poi en kauza bu família. Abo nuia sa ta ba ganha Ulisses Correia Silva. Nuia sa ta ganha Francisco. Na ki mundu? Na undi ki kel-li ta kontise? Nhos responde-m, purki kel-li ki N krê pâpia. Si abo é Francisco Carvalho, purki kel-li é sô pa txoma-m atenson. Nuias ten ki xinta pa konsiensializa, purki unifikandu ku Francisco, ael komu visi-prizidenti di PAICV, e ten ma, PAICV ten mais a ganhar, Cabo Verde ten mais a ganhar, tudu ten mais a ganhar. Si krê ka visi-prizidenti, ki ganansia di puder ki gais, pesoas ten? Líder ka ten ganánsia. Líder é povu ki ta skodje. Kandidatura di Francisco é povu ki ben ta dizenha-l. Francisco, nhos ten ki intende. Francisco é diferenti di ki tudu pulítiku di Kabu Verdi. Xa-m mostra nhos un kuza. Diferensa entri un pulítiku i un líder. Nuias é un pulítiku. Francisco é un líder. Pulítiku ta papia sábi, pulítiku ta trasa planus, pulítiku ta mobiliza algen, pulítiku ta faze diskursu, pulítiku ta vive prezenti. Líder ta odja futuru, líder ta traze ideia, líder ta inpudera koitadu, líder ta difende interesi di tudu i todos. Pulítiku ka ta difende interesi di tudu i todos. Líder di lideransa di Francisco. Francisco ka ten karta konduson. Francisco ka ten kar pa anda nel. E ka ten kar. Francisco é un presidente de Câmara ki ka kumpra kar. E ka ten kar. Nhos sabe ki Francisco Carvalho ka ten kar? Nhos sabe ki Francisco Carvalho ta mora na casa di se mãe ku se pai? La Vila Nova. Nhas oia kantu kaza ki Rui Simedo ten, kantu kaza ki Janira ten, kantu karu ki es ten, kantu karu ki Nuias ten, kantu nhos nhos ba odja ti na Merka, na tudu lugar, nhos ba odja bens di kes pulítikus la, nhos odja bens di Francisco. Nhos ba odja kuzê ki Francisco ten. Nhos ba odja kuzê ki Francisco ten. Nem bisikleta Francisco ka ten. Nem mota Francisco ka ten. Nton, gentis, militantis di PAICV, nhos ten ki para pa nhos konsiensializa. Porque é nhos vida ki sta en kauza. É nhos vida ki sta en kauza. É nhos fidju ki sta en kauza. É ta da bandidu, prostituta, droga, álkua, kadia, simitériu, gravidez prekosi. Porque Ulisses Correia Silva dja faze studu, dja fazedu studu dentu di PMPD ki maioria kualifikadu é Francisco. Agora, líderes di PAICV di 2014, 2016, kes briga ki es distrui PAICV, es staba tudu la di dentu, Francisco staba la. Nhos responde-m, é kel otu li, Domingos Pinto sa ta fladu preparadu. Domingos Pinto, Domingos Pinto, abo sa fala na preparason, tudu é formadu, tudu é kuza. Nuias é presidenti di Kanbra di Son Filipi di 8 mil populason. Bo sa na brinkadera. Abo un omi di di 200 mil populason ku un omi di 15 mil, bu ta atxa pa kel di 15 mil sta mas preparadu ki kel di duze di 200 mil? Kel é un paranoia ki nhos tene na nhos kabesa. Ami N ka se na undi nhos ta sai ku kes paranoia li na kabesa. Di 200 di 25 mil votu ku ku un kre 6 6 mil votu ou 7 mil ou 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 5 mil votu ki Nuias ten. Modi? Bu sa ben konpara Santiagu kapital, un prizidenti di kapital ku un prizidenti di Son Filipi? Ami N ka sa ta tra-l se kapasidadi, ma nha jenti, dizimola. Goberna Praia, goberna Kabu Verdi. Goberna Son Filipi é goberna Mai, é goberna Brava, é, go, é sima un kalker prizidenti di un kalker kanbra, nen ka di Son Visenti. Pamodi goberna Son Visenti é más di ki goberna Son Filipi. Goberna Sal é más di ki goberna Son Filipi. Riseita ki Son Visenti ta da, riseita ki ki Sal ta da, riseita ki Bovista ta da, riseita ki Santiagu ta da, Son Filipi ka ta da nada. Gentis, orsamentu di di Son Visenti é más di ki kel di orsamentu di di Son Filipi. Son Filipi é kolega di mai. Gentis, kel-li é un rialidadi, faktus konstatadu. É ka pamodi bo é di Fogu bu kre torna Son Filipi más grandi ki Santiagu. Agora, teknikamenti, ki teknikamenti? Kuzê ki é teknikamenti? Ki teknikamenti? Francisco é doutor sosiólogo. Francisco sai di dentro di negócio estrangeiro. Francisco dja ganha Câmara un bes, e ganha ku 11 mil voto di kapital. Abo ki tékniku? Não, mano, nhos, a, a mim ka sa fala Francisco é mais inteligente de que de que Nuias. A nhos sa ta foca Militantis di PAICV sa ta foka na géra entri kal di es é más intilijenti, más kapasitadu, más kel-li, más kel otu. Gentis, é ka si ki sa ta mididu es ileison ki sa ta ben li, nau. Es ileison li sa ta mididu na popularidadi, na votu ki ta votadu. Bu ta poi Nuia ku Francisco pa votadu, evidenti ki Nuia sta da Francisco e, e Francisco ta da Nuia un barrimeza ki nunka e odja na se vida. Gentis, nhos odja li. Bu ta panha, oh, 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 ele, ele ta fa, ele, ele, N ka sta papia ofensa, N ka sta ben entra na bo pamodi ka vale a pena. Abo li, li, li sta klaru na odju tudu algen. Francisco, bu ta poi Nuias ku Francisco atualmenti pa tudu kabuverdianu vota, Nuias ka ta txiga nen 10 pur sentu di votu di Francisco. E ta toma un barimeza ki nen, kel-li nen ka kualifikada. Kuazi 95 pur sentu di populason di Kabu Verdi ta vota na Francisco, es ka konxe Nuia. Nhos kuzê ki nhos sa ta pensa nel? Ele, nton kuzê ki N kre fla tudu nhos ki é militanti di PAICV, ki sta konsienti, nhos ki sta konsienti, sen manipulason di líder, sen manipulason di un grupinhu, di kel grupu ki kre dividi PAICV, nhos ki sta konsienti, nhos ki ta apoia Francisco, nhos ten ki fika pamodi ami N sta ligadu a nhos purki é Kabu Verdi, na fin é Kabu Verdi. Porque ami ka kre pa Ulisses goberna Cabo Verde mas anu. Ulisses tene medu di Francisco. MPD ten medu di Francisco. Es tenta kore ku Francisco di tudu manera, es ka konsigi. Francisco da so, da so das. Nton, kuzê ki ta kontise? Gentis, ali, N ta garanti nhos un koisa. Tudu algen ki apoia Nuias, bu ten liberdadi sin, ma Nuias ka tinha nisisidadi di konkoreba. Eli é un barimeza ki ki nunka más sta-m bu ka ta entra na sirkulu ileitural di paicv pa bu triunfa pamo propriamenti spiritu di militanti ta fika kontra bo pa senpri pamo ten un koiza ki ta kontese kabuverdianu é ka formadu kabuverdianu é ka na merka Kabuverdianu é ka na Merka ki menti di algen sta más avansadu. Kabuverdianu, ken ki konkore ku konpanheru é inimigu pa senpri. Bo ki ta apoia Nuias, akredita pamodi abo na PAICV, óra ki Francisco ganha, ami N sa ta fla-u storial di menti di kabuverdianu, bu ta fika kemadu na PAICV pa senpri. Nuias ta kontinua prizidenti di Kâmara, el ta kontinua ta faze se dinheru, ta ganha ben, ta vive ben. I abo? Bu tene konsiensia kuzê ku sta poi na bu kabésa? Bu sabe prigu ku sta poi na bu kabésa? Pamodi nuias ka sta ta ben djobe pa bo óra ki perde. Nhos oia Abraon Visenti. Tudu kes algen ki apoia Abraon Visenti kóntra Fransisku, gósi dja bira tudu abandonadu. Ka ten kódi bai. Na undi bu ta bai? Abo dje, abo a pidi txabi, abo bu koba, bu insulta, abo sa tudu ta they gonna tag e, e target you. Es ta, es ta ba target you, target you ta fladu, es ta ba identifikau. Abo bu ta fika identifikadu. Abo ki sa ta ben apoia Nuia pamodi bu interesi, bu ta fika identifikadu. Akredita kuzê ki N fla-u. Bu karton sta identifikadu. Bu ta kontinua militanti PICV, má bu ta fika identifikadu pamodi spiritu di kabuverdianu en si ki fundadu. Spiritu di kabuverdianu é fundadu na kuzê ki bu faze, es ka ta purdua-u nunka más. Moda mi, txeu algen ta odja Alex di pasadu. Dja N sta 8 anu di onti ki N faze onti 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 ki N faze 8 anu ka ta bebe, ka ta fuma, ka ta parodia, ka ta faze kes lokura ki N ta fazeba. Ten algen inda ki ka sa seta-m pamodi kabuverdianu ta vive na pasadu. Kabuverdianu é rankorozu. Kabuverdianu ta pô-u na stangu. Kabuverdianu ora ku ora ki pou na stangu bu ka ta tra-l di stangu. Kabuverdianu ten mau difeitu. Nton kuzê ki ta kontise? Es kandidatura dentu di paicv é muitu bon sin, pamodi ta linpadu xis algen di dentu di paicv. Bu ka ta ten kargu nunka mas dentu di paicv. Kel-li é nha vizon ki N odja. Akredita kuzê ki N sta fla-u. En vez di nhos djunta pa nhos fazeba, porque Francisco é omi mas ben pozisionadu, algen ka kre aseta. Ago un prizidenti li di Kanbra di Son Filipi ku un prizidenti li di, di kapital. Abo ki dia ki nhos odja primeiro ministru sai di Kanbra di Fogu, di Kanbra di Maio, di Kanbra di Sal, ou di Kanbra di Bovista, ou di Kanbra di Santo Anton, ou di Kanbra di Son Vicente? Ki, na undi ki nhos odja kela? Nhos odja tudu ta sai di dentu di Ilha di Santiago. Zé Maria Neves dau un anu. É 4 anu, mas deu un anu. E ba pa primeiro ministro. Porque Zé Maria Neves ta morá na Praia, Zé Maria Neves era porta voz, Zé Maria Neves aproveita um situação que era preocupante, que é na 2000, 2021, e avança PICV dal tudo apoio e ganha. Zé Maria Neves ka buscado na nenhum outro câmara de ka ser pa ponte. E Ulisses Correia Silva de onde que sai? Ulisses Correia Silva sai de Câmara de Fogo, de São Felipe, de Mosteiro. di Santa Catarina, di Mai, di Bovista, di Sal, di Paul, di Ribeira Grande, di Ribeira da, di, da Brava. Na undi ki, ki Ulisses Correia Silva sai? Nhos fla-m. Na undi ki Ulisses Correia Silva sai? É ka di dentu Câmara di Praia. Di undi ki Carlos Veiga sai? Carlos Veiga é ka di Praia. Hã? Gentis, Carlos Veiga é ka, é ka advogado ta mora na Praia. Renato Cardoso move di São Vicente pa Praia. El ki sa ta ben fikaba lideransa di, P, di MPD. Es mata-l. É na Praia ki el ta fikaba. P, MPD nase na Praia. Kes 5 algen ki djunta na primeru dia pa MPD foi, N tive asesu a es 5. Informason sai. Tudu é di Praia. PICV sai, MPD sai na Praia. Partidu PSD nase na Praia. Nhos odja algun partidu nase na Fogo? Nhos odja algun partidu nase na Brava? Nhos odja algun partidu nase na Mai? Nhos odja algun partidu nase na São Vicente? Nhos ka ninhun partidu nase na otu ilha se ka na Praia ou Cid ki nase na diáspora. PTS é na Praia, PP é na Praia, PSD é na Praia, ah? PICV é na Praia. Pô, PICV sai de dentro de PIGC, MPD é na Praia. Aí nhos ka sa para pa nhos analiza es factor natural di, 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 di nascimento di partidos na Cabo Verde. I na Praia ten más militanti di ki tudu utru konselhu di paicv ô di mpd. É Praia ki ten un maior konsentrason di militantis. É Praia ki ten un maior konsentrason di votantis na Kabu Verdi. Anhos ki anhos ki kondisons más ki nhos meste más? Abo ta bai un algen ta panha un dizastri, sa dotor la. Abo ki ka dotor go ta txomadu. Kenha ki pode djuda-nu li ta ser un omi dotor ta fla no, mi no, mi ki ta bai. El go i dotor. Abo algen, algen ta briga ku bo pamodi dotor ki sabe kuza di pasienti. Asin? Nton é kela ki sta klaru. Anhos si PMPD tene medu di Francisco, ago nho nhos kre ba panha go nuias ki MPD nen ka sa pensa nel. Ah, MP, abo, abo, Ulisses, Ulisses perde dos vezes ku Francisco. Ulisses ka perde ku Nuias. Kenha ki konkorre ku Nuias? Qual é candidato de PICV ki konkorre ku Nuias? Nhos responde-m. Gentis, nhos risponde-m, kenha é kandidatu ki konkore ku Nuias? Nuias ka tevi konsiensia pa faze es analis? Nuias ka para pa faze riflekson a natureza da pulitika kabuverdiana? Nuias, bu ka para pa faze analis? Bu ka para. Rui Semedo ka para pa faze analis. Nhos ka para pa nhos analiza simenti eli ki ta da pé di koku é koku, ki ta da ki ta da mangi é simenti di mangi, ki ta da tambarina é simenti di tambarina. Anho nhos ka bai na esensia di simenti pa nhos oia ki produtu ki nhos tene na mon. Agora, nhos ta ben kria tudu kel instabilidadi dentru di partidu. Nhos ta ben atraza partidu, nhos ta ben kria ódiu déntu di partidu, nhos ta ben poi konflitu déntu di partidu. Purkê? Purki sta klaru ki Francisco tene maioria absoluta déntu di paicv. Militantis di paicv, maioria, si tudu povu kre Francisco ki fari militanti. E maioria di, di militantis di, di paicv. Tudu sa na praia, maioria. E Francisco tene kambra di mai. Kanbra di Mai é di Francisco. Munisípiu di Mai é di Francisco. PAICV di Mai é di Francisco. São Domingos, di São Domingos é di Francisco. Pamodi Nunha ta sta la São Filipe, el ta sta la kel otu ilha, la kel otu ladu. Ki bu ka ten saída. Abo é fitxadu. São Filipe é un, é un konselhu fitxadu. É un konselhu. Pa Rui Semedo, pa nhos ka faze ninhun reflekson, ku un vizon pa nhos intende. Gentis, kel-li é un koiza absurdu. Ami, pur isu ki N ta fla, pulítikus di Kabu Verdi meste studadu. Pamodi pulítikus ka sta priparadu pa ser pulítiku. Kel-li, Cabral ta labanta di kóba ta fla si, Nau, di faktu é Francisco. Kel-li é un kuza ki sta klaru. Kuzê ki nhos ripara na nhos odja? Abo, abo si bu sta la São Filipe, é mó ku sta la na kantu di mundu. La ka ten entrada, ka ten saída. É un konselhu di 15 mil, si txiga 15 mil populason. Nha jenti, ami N ka sta dispreza Nuia se kapasidadi. N sa ta fala di abo pode faze katxupa. Bu pode faze katxupa midju ku agu e katxupa. Ma ó ku faze midju ku poi tosinhu, bu poi fijon, bu poi bóbra, bu poi vijital, bu keli kela, e dos katxupa, ma katxupa sta diferenti. Tudu dos é katxupa, tudu dos é militanti, tudu dos é formadu, tudu dos é dotor, tudu dos ten kapasidadi, tudu dos ten keli, ma so ki na, so ki un sta más ben puzisionadu ku kel otu. São Domingos e Francisco. Kel, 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 kel guerra li, guerra quer dizer, kel disputa li ki Nuia sa ta ba konkorre, akredita kuma Nuia sa ta kema, e sa kema se kartuxu duru. Nuias ka ser intilijenti si e kontuí nes kandidatura, si e ka faze parseria ku Francisco. Purke ka ten nunhun pulítiku. Si Ulisses Correia Silva, ki é di mpd, fazedu sondajen, Francisco ta da-l maioria absoluta. Ago imajina ago dentu di PAICV. Gentis, abo si fora di. Gentis, kel-li é koiza ki sta klaru. Nuias ka divia fazeba kela. Mas, djentis, tanben e ten liberdadi di faze kuze ki e kre. I nhos ki sa ta apoia Nuias, tanben nhos ten liberdadi di apoia kenha ki nhos kre. Ma na fin, tanbe ten presu di paga kel ki nhos skodje. E ten un presu. I nhos obi li, Janira Kantu ganhaba prezidensia di PAICV, ka tinha kanal di Voz di Povu. Imigranti ka staba informadu. Povu sa ta staba diskonektadu. Gosi li, nhos akredita kuzê N sa fla nhos un kuza li. Nuias ta pirdi ku Francisco. Ka ten ningen ki ta konsigi para Francisco purki gosi é povu ki tene puder. Povu kre Francisco. Nhos pode faze, nhos pode faze movimentu ki nhos kre, moda Filu, moda Júlio Correia, moda kes otus faze. Kel bes era otu era, des bes li ka ten. Pamodi un karker movimentu ki N odja, un karker un di nhos ta da pamodi N ta ben faze un alarmi ki é pa tudu algen. Un karker koiza ki algen odja pa faze fotu pa manda. Gosi nu ten asesu a internet. Faze fotu bu manda-m. Un karker artigu bu manda-m. Ami N sta li pa N trabadja pa kila. Ami N sta li ta trabadja pa imajen di Kabu Verdi. Ami N sta ta trabadja pa imajen di Kabu Verdi, pa aprosimason di diáspora i Kabu Verdi sta más konektadu. Li é un ponti. Li é un movimentu spiritual jinuínu kabuverdianu. Kel-li é ka kumunikason sosial. Kumunikason sosial é RTC, é tilivizon di Kabu Verdi, ki es ten ses kumunikason sosial, ki es ta da notísia ki es kre, kel ki es fladu pa es da, es ka ten liberdadi, es ka ten. Li nau, li é spiritu di kabuverdianu. Pur isu ki N ta fla, ka ten ningen, N ta garanti nhos 100 pur sentu, bu pode djunta ku lixu ti bu móre. N ta garanti-u ki es PAICV di gósi ka ten ninhun militanti ki ta ben para PAICV. Ka ten ninhun militanti, nau, ninhun líder pa ben para PAICV. Pamodi nos fidju, nu ta ben faze otu tipu di kanpanha más pa frenti. Óra ki Francisco da-u bari méza, nu ta ben faze un otu kanpanha. Kel otu kanpanha ki nu ta ben faze, nu ta kumesa ku kes algen ki di PAICV ki ta kumesa baredu pa tra di kaminhu, pa tra! Sima Rui sima i i mo ki omi txoma kel i Dias, Orlando Dias fla, bota é pa tra, pa sai, pa u sai tanbe, pa sai. U ki no é benéfiku a Kabu Verdi ten ki tradu fora di linha di ekipa pa ben di Kabu Verdi. Inimigu di Kabu Verdi ten ki tradu di linha di frenti di Kabu Verdi. É ka só Ulisses Correia Silva. Es kanal li é kel-li ki é, kel-li ki é objetivu des kanal. Não, uh, Mário Jorge Amado, não tem txeu informação. Não tem txeu informação que talvez eu vou buka tene. Kes alguém que carta, chama o senhor um coisa. Nhos oi dizer que filho escreve. Xa-m poi pa nhos oi dizer que filho escreve. A minha fla nhos que esse canal li, onde que não tem nele, eles mandam ele, onde que não tem aquele, não tem nele. Oh, nha gente. Para um poi. Não tem aquele. On ka pôl só pa ka kria imagem. Nhos para di djentes. Não ka tene li sini, ma N ta ben buska kel di E na undi ki N odja-l. N tene el, ma N ka sa ben entra nel pa ka ben fika-m txeu. Nu ka meste obi opinion di Filu, nu ka meste obi opinion di Júlio Correia, nu ka meste obi opinion di kes algen ki éra kóntra Janira, di kes algen ki poi PAICV perde. É algen non non gratus a es movimentu di PAICV. Purkê es ses interesi é ka PAICV. Gósi li, PAICV é nos tudu. Gósi li nos tudu é PAICV. PAICV, bu ka meste ser militanti pa bu ser PAICV. Nhos sa ta obi? Kel-li mi ki sa ta fla nhos, bu ta ser PAICV sen bu ser militanti. Militánsia ta ben dispôs. É moda Benfika. Nhos sabe ki mais di 50 pur sentu di adeptus di Benfika é ka sósiu di Benfika, é ka militanti di Benfika? Nhos sabe kel-li? Na Kabu Verdi, tudu, maioria di algen é Benfika. Óras ki bu ba odja si es é sósiu, si es ta paga kóta, nau, ninhun. É un ô dôs. I na Brazil, na na Guiné, na Mosanbiki, na Angola, na tudu kes país palop ki tudu é Benfika. Ninhun des é ka militanti di Benfika. Aes é sinpatizanti di Benfika. Aes é adeptu di Benfika, ma aes é ka sósiu di Benfika. Nton é o mesmu tanben ki PAICV. PAICV fora di PAICV é más grandi di ki PAICV más di 20 bes. Monti di nos nu ta apoia PAICV purki é un partidu ki sa da-nu más konfiansa nes mumentu. Ka ten otu, ô bu ta ser PAICV ô MPD. Pô ningen ka sa ba ser UCID, ningen ka sa ba ser PP. Gentis, kel-li é realidadi di nos téra ki N sa papia. Nton, nos é más grandi di ki PAICV. P, nau, PAICV é más grandi di ki sima militanti ta pensa pamodi PAICV é grandi. Txeu militanti ta fla, nau, PAICV ki faze kel-li, má bo skese, é ka nhos nau. É, é povu ki é ka militanti ki é más txeu di ki nhos, ki ta da votu. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, es trabadju li é serenu. Kenha ki ta apoia Francisco, nu ten ki djunta na un vós, pamodi mi é diklaradu, purki ami dja N odja futuru di Kabu Verdi, ami dja N odja prizidenti di Kabu Verdi, ami dja N odja ministru di Kabu Verdi, ami dja N odja kriansa ku kumida na skóla, dja N odja universidadi na Kabu Verdi, dja N odja más di 10, 20 barku na mar, dja N odja avion pa tudu kantu, dja N odja jóvens ta trabadja na un monti fábrika, indústria dentu di Kabu Verdi, dja N odja senegalês, giniensi, kes otus povus afrikanu ta ta imigra pa Kabu Verdi kunpra ba djobe trabadju ma Kabu Verdi tene trabadju ma ka tene mon di obra. Ami N odja mar ta piskadu, nu ten konserva di pexi, produson di sal, agua dosi transforma na agua dosi, disportu, turismu na tudu ilha. Ami N odja tudu keli. Dja N odja imigranti ta ba Kabu Verdi ka un vou nau. Ka keli nau. Nu sa ta ben odja na un anu pa txiga 500 mil imigranti, na prósimu anu pa txiga un 800 mil imigranti, na kel otu prósimu anu pa txiga un milhon di imigranti na Kabu Verdi. Kel-li ki é dizenvolvimentu. Ami é kel-li ki N odja. Anho, algen di PICV sa ta oia PICV. PICV é ton pikinoti na ses militanti ki es es ta limita PICV. Ami N odja kel PICV ki nhos nhos ka ta kridita na kel PICV ki N odja, ki é un PICV di maioria kualifikadu. Ami N odja PICV maioria kualifikadu. Ami N odja PICV ta resebedu na Kaza Branka. Ami N odja PICV ta resebedu na Nasons Unidas ta papia en lider di país di Afrika. Ami N odja Milka Cabral ta labanta, dja labanta ki sta ta ben aprizenta Kabu Verdi pa tudu kantu di mundu. Ami N odja kantores, artizons i tiselajen i i tiatru i dansa, batuki, tabanka, tudu na tudu diaspora kabuverdianu ku skola, ku formason, ku tudu. Ami é kela ki N odja. Ami N ka sa ta odja mo galinha nau. Ten algen ta fla mo Alex, N ka se ki mundu ki Alex sa vive nel. Nhos ten razon di fla-m kela. Ami nha luta é ka luta di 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 poi prizidenti. É ka keli ki é nha luta nau. Nha luta é futuru ki N odja. Toma un disizon. Xa N splika nhos un kuza muitu inpurtanti li. Militantis di PAICV, nhos obi un kuza ki é inpurtanti na bu vida. Ami N sta poi lánpida. N seta ma si algen ta fla si, Alex ta papia kel uma autoridadi la. Gentis, ka bu adimira. Abo bu ten el. U ki N sta papia é u ki sta dentu di bu kurason. Bu ta kria staba li ku kel puder li pa bu sta ta papiaba. É ka kison pamodi mi é más di ki bo, abo é ménus di ki mi. N sta li pa nu djunta. Odja un kuza li. PAICvistas. Modi ki bu ta sunha PAICV di futuru? Kel-li é un pergunta ki N ta faze-u. Militantis di PAICV, nhos sabe ki txeu militanti é sô géra, sô konflitu, é sô konplikason, é sô leba ku traze. PAICV, au longu dus anus, ben Ku monti intriga na meiu. Ti Zé Maria Neves foi pa el sabe ken ki mata Amílcar Cabral. É só intriga. Líder di partidu ta papia kadas asneras. Algen sen noson. Ku inosensiu na palku Zé Maria Neves fla ki el sabe kenha ki mata Amílcar Cabral. Son intrigas dentru di partidu i kili kila. Kel intriga sa ta mantén ti gosi. Agora N ta faze-u bo ki é militanti. Modi ki bu ta odja PAICV di futuru? Ki PAICV ki bu kre dexa pa bu fidju? Ki legacy ki bu sa ta ben dexa pa futuru? Risponde-m. Nhos risponde-m. Kuzê ki bu sa ta dexa na PAICV pa kontinuason? Nhos oi, Rui Semedo, Zé Maria Neves, es es dexa géra dentru di paicv. Txeu algen fla ki Rui Semedo, ki Rui Semedo faze un bon lideransa na paicv. Ki lideransa ki Rui Semedo faze dentru di paicv? Ki legacy ki dexa? Abo lideransa é kel ki ta dexa kontinuidadi. Ki kontinuidadi ki Rui Semedo dexa dentru di paicv? N ka sa ta fla-u ki Rui Semedo é mau algen. Ami N sa fala na faktus. Gosi li nu sa ta odja un paicv sa ta ben entra en géra. Kel-la ki un líder ta dexa na un partidu? Kel-la ki es riflekson ki é pa bu faze. Abo, kuandu Pedro Pires dexa PAICV, ningen ka briga dentru di PAICV. Kantu Pedro Pires disidi pamodi el sa ta para pa el intrega PAICV a nova jerason, ka ovi géra dentru di PAICV. Ki Zé Maria Neves ba tomaba, ki ganha 3 ileison. 15 anu ki PICV tanbe ba tomba di un bes. Nton, es lideransa di Rui Semedo e ka tive nada di spesial. Nhos oia aeroportu fazedu? PICV ka pode faze aeroportu porque é di opozison. Nhos oia mo ki Rui Semedo e PICV pasa dentu di parlamentu diputadus? Mi nka se ki trabadju ki nhos sta falindu trabadju. PICV na 2014, 2016 e tinha 2 diputadu. E tinha 2 diputadu, e tinha 2 kambra. 2 kambra. Di 2000 e di 2016 pa 2020 PICV pasa pa 7 kambra di e, e pasa pa 9 kambra e ganha 7 kambra Si bu ben analiza, si bu ben analiza di 2020 a 2024, PICV ganha menus kanbra di ki 2016 pa 2020, na undi ki di 12 e ganha 9, dja sa ta odja, e ganha, e ganha 9, ker dizer, e aumenta 7 kanbra. I gosi li PICV omenta mas 6 kanbra. N ta faze nhos é matematikamente. Na 2016 a 2020 era Janira Ofer Lamada. E pasa di 2 kanbra pa 9 kanbra. E ganha 7 kanbra. Di Rui Semedo, di 2020 a 2024, PICV ganha 6 kanbra. Kal di es é mas txeu? Kal di es ki faze mas trabadju na autarkia? I dispôs, ki traze Francisco é Janira, ki traze Nuias é Janira, ki traze kel di Santa Cruz, Santa Cruz não, di, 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 di Tarrafal é Janira Ofer Amada. I ten más. I tanben ki traze Izaías di Son Domingos é Janira. Gentis, É Janira ki traze tudu kes ki traze tudu kes ekipa la, ki traze Francisco, ki, ki traze di Praia, ki traze di Cidade Velha, ki traze di Fogo, di, di, di São Filipe, ki traze di Mosteiro, ki traze di kel tudu é Janira ki traze. Anjo nhos sa ta skese di un PAICV ki Janira foi maior líder di PAICV ka ta izisti na stória mas un mudjer ku un lideransa strondoza ma dentu di PAICV es matal kel-li ki nu ka kre pa kontese nes PAICV li. I Francisco, kantu Janira traze Francisco, traze Nelson, traze Janira traze Francisco, traze Nelson, traze Elias, ou kel di mo ke txoma, i kel di São Domingos, traze Maika, traze mas otus, kel di Bovista, traze kel di kel di kuza tanbe, di ka so di Bovista no, di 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 São Filipe, Nuias. É Janira ki traze Nuias pa kanbra. É Janira ki traze Nuias pa kanbra. Gentis, é Janira ki traze Nuias pa kanbra, ki traze Francisco pa kanbra, ki traze Maika pa kanbra, ki traze Nelson di, di Cidade Velha pa kanbra, ki traze un monti di kes ki sta, ki é seti kanbra ki PICV ganha. Agora algen ta ben fla-m, si bu en odja, mandatu di Rui Semedo foi fraku en relason a Janira, porque Janira poi mas diputadu, mas diputadu não, Janira poi mas presidenti di Kambra na autarkia di ki di ki Rui Semedo. É verdade ou mentira? So, gente, são factos real. Li nu ka meste ben ku, ku drama, são números. Ok? Nton, kuzê ki ta kontise? Nos nu sa ta ben odja PICV ten ki kai na un real. PICV ten ki kai na un real. Porque kel algen li ki sa ta papia, agora, N ta papia nhos un pouku go di mi. É ka kison pamodi di mi, é di nhos. Ó ki N ta fla-u di Alex, é nhos. N ka kre papia pamodi ta sai dimás. Nhos ka sta preparadu pa nhos resebe-l. N ka sta ben papia kel-li pamodi el ta sai dimás pamodi kabuverdianu ka sta preparadu pa txeu kuzas. Nton, kuzê ki N kre fla nhos un kuza? Es ileison interna dentu di PAICV el ten un kustu karu purki da dos anu es rabenta ku Janira. Algen mesmu ki sta djuntu ku Janira rabenta ku PAICV. Agora des bes nu ka pode dexa. Sa faladu na union. Abo mo ku ta ten union si bu kontinua ku mesmu algen dentu di ta disorden. PAICV, se, se kes algen di PAICV. tinha kapasidadi i maturidadi pulítika, móda Pedro Pires, si Pedro Pires ki staba prizidenti di paicv, el ta fla asin, di faktu nu ta ntrega paicv na mon di Francisco pamodi é un kandidatu más konxedu na Kabu Verdi i na diáspora. É un kandidatu ka sô di konxedu, má é kandidatu más karismátiku, más más di povu. Agora, kel kandidatura ki sen podu dentu PICV li, N ka kre ben odja ninhun kandidatu ta ben briga ku konpanheru. N ka kre ben odja ninhun ta labanta alebi. Komu mi N ta apoia Francisco, N ta da riba di Francisco. E ka pode labanta lebi di ninhun kandidatu. Francisco ka pode briga ku ninhun kandidatu, sima e ka briga ku Abraão Vicente. Agora, dentu di bu partidu, bu ka pode ben ten bu maior adversáriu é MPD, é ka Nuias ki é bu adversáriu. Nton, pa ten debatis abertu, óras ki nhos ba tilivizon ô jornal ô undi ki for, pa nhos sta konsienti di kuzê ki nhos ta tra di nhos bóka, pa ka ofende konpanheru, pa ka labanta kalúnia i konta mintira di konpanheru, pa tenta poi konpanheru pa baxu, mas sin pa fala di realidadi di Kabu Verdi. Kual é proposta ki Nuias tene? Kual é proposta ki Francisco tene? Kual é puzison di Nuia na Kabu Verdi? Kual é puzison di Francisco? Pa, pa ten un debate au nível elevadu, pa ten un kanpanha Klaru, pa ka ten roubu na urna di paicv, pa ka ten manipulason na urna di paicv, pa ka ten manipulason di konpra di konsiensia, pa promete algen trabadju pamodi dispos ora ku ganha e ta fika bu sekretáriu, bu sekretária, o delegadu di keli, o delegadu di idukason, o di saúdi, pamodi primeru-ministru ten puder di disidi tudu kel ki e kre. Kel, kel, kel promesa ki bu ta fazedu, kel-la ki é bu disgrasia. Pamodi N ten serteza ki Francisco ka sa ta ben aseita ninhun algen pa santajia-l. Bu kre apoia Francisco, bu ta apoia Francisco di bu livri vontadi, di amor. Francisco fala un koiza, e ka ta uni, e ka e ka ta konpatibiliza, e ka ta faze parseria ku koruptu. Kel-li é un kuza mutu pizadu. Francisco fla é ka ta faze parceria, germinalizason, é ka ta faze enkontru e nunhun nada ku koruptu. Sin, é ta afasta-l di kaminhu. Nton, Francisco é ka kandidatu di kunpra-u. Francisco ka ta da ningen dinheru pa ba vota nel. Kel-li ki é líder. Francisco ka meste José Maria Neves pa faze kanpanha pa el. Francisco ka meste Rui Semedo pa faze kanpanha pa el. Francisco ka meste kes algen la pa faze kanpanha pa el, nau. Francisco meste kenha ki sta djuntu ku el desdi inísiu. Francisco ten un ekipa di a muitu tenpu ta konstrui ti txiga es dia di oji. I Francisco ten un ekipa go fora di PAICV, ki e pa legislativa. Pur isu ki N ta fla tudu militanti, Si bu kre odja bu fidju ten skola, si bu kre odja bu fidju ten kumida, bu kre odja bu irmon o bu maridu ten trabadju, bu kre odja bu nivel di vida midjora, bu kre odja saúdi bus grandi ten ospital pa resebe-s di midjor manera pusivel, di ivakuason, di transporti, di turismu, di tudu kes prublema, é so ku Francisco Carvalho, purki el e sta priparadu pa es dizafiu di Kabu Verdi, purki povu di Kabu Verdi kre-l. I nhos ta troka Francisco pa un karker kandidatu, Ulisses ta ganha, nhos ta fika ku dedu na boka ta txupa. Nos maior adversário é ka Nuia, nos maior adversário é MPD. Nhos obi li, nos maior adversário é ka Nuias Silva. Nuias nunka ka ta ser nos adversário. Nos maior adversário é Ulisses Correia Silva. PAICvistas, militantis, nhos toma juís. Purki é más 5 anu di disgrasia riba kel disgrasia li ki sta. Nhos pode aguenta? Nhos pode aguenta más 5 anu di kel morti ki sta ta kontise li? Kaba nhos ki é PAICV, djentis, N sa ta fala ku djentis PAICV muitu sériu, nhos ki é militanti. Pa mi, Ulisses ka ten nada a faze ku mi. Ami N ta vive na Mérka, ami é di Trump, ami N ta apoia Trump. Ami di li N ta ba Holanda, N ta Inglaterra, N ta tudu país di mundu. Ami di li na Mérka N sta all set. Agora N ta faze un pergunta. Ora ki abo é PAICV na Kabu Verdi, bu sai briu subiu pa bu apoia Nuias. I Nuias ka sa ganha Ulisses Correia Silva, porque statistica sa dadu ki kualifikada é Francisco Carvalho. Nuias até podi ganha, ma i e se ganha. Sorte. Abo go ki é militanti di PAICV ki fazi kampanha, na undi ki Ulisses ta pou? Nhos risponden, na undi nhos ta fika? Nhos imajina militantis di PAICV. Po, mi N ten ki ta entra dentu di nhos pa N abri nhos minti, pa N entra la di dentu, pa N papia ku nhos la na nhos serbu pa nhos pode ben na nhos. Nhos imajina, mi N sa ta fala-u di konsekuensia di bu disizon. Abo, si bu bebe venenu, bu ka ta, bu, bu ka ta fla kel otu algen la ki ta móre, bo ki ta móre, pamodi bo ki bebe venenu. Abo bu tene venenu na mon, bu tene kopu di agu na mon. Kal des ku ta bebe? Bu disizon sta na bu mon. Si bu krê bebe venenu, bebe venenu. Si bu krê bebe agu, bebe agu. Purki nhos odja, bu ta, bu, nuias ti pode ganha internu, ma e ka ta ganha, mi se bo e ka ta ganha. Bu ta ba vota nu ia fazemos de conta ke ganha. E bai ku Ulisses, Ulisses dal xintada. Abo go, bu sabe consequência ku sa ta ben passa ku es Ulisses Correia Silva é mau. MPD é mau, kel MPD di gosi li é ma mau di ki MPD di 2020 e 2016. Kel MPD di 2026 Kel M kel maldadi dja sta kriadu, dja sta enraizadu. Mani, nhos ta, mani, nhos pode ba bua di rotxa. Algen di PAICV. Pamodi Rui Semedo ka ta bua di rotxa, el é diputadu, el é sa sabe. Janira ka sa bua di rotxa, el é sa sabe. Francisco ka sa bua di rotxa, el é presidenti di Kanbra. Nuias ka sa bua di rotxa, el é presidenti di Kanbra São Filipe. Tudu kes algen ki sta la di riba, es tudu es ta PAICV ganha ô ka ganha, ses vida ta kontinua normal. Prubléma é bo. Bu ka ta ten trabadju di profesor, di enfermera, bu ka ta ten ninhun trabadju, bu ka ta ten ninhun dizenpenhu mas, pamodi MPD sa ta ben target all of you guys. MPD sa ta ben identifika nhos moku ki faze kanpanha desdi Abraão Vicente, desdi ba bota txabi. Tudu kes algen ki faze kanpanha na ba bota i bota txabi, ke ku Francisco Carvalho, ke pa toma praia kuste ki kustar. Ulisses ta ba da nhos miséria ki nhos ka ten noson, pamodi é un kánser, ya, el, nhos obi li, é un kánser na, na, na nível, xa-m poi 10, si kre ka ten, ma mi ta poi nível 10, bu sta mortu na kaxon kel kánser, abo na kaxon Ulisses sa ta faze-u mal, el ta bende-u bu txon ku bo na kaxon. E ta bendeu abo na kaxon. Nhos tene sentidu si N sa papia ku nhos? Nton, kuzê ki militantis PICV debe pensa? Kuzê ki nhos debe pensa? Nhos ka sta bon di kabésa? Kel 2016, 2020 ka txiga nhos di sufrimentu? Nhos sabe mo ki nhos pasa, mo ki nhos trosadu kel, nhos sabe mo ki PICV bai, nhos sabe modi ki nhos fika, nhos sabe txeu algen koredu kel di trabadju. Nhos sabe kel-li? Kantu na 2016 ki Janira perde, nhos sabe kantu algen di PSV ki ba pa dizenpregu? Nhos sabe kantu algen ki sta na puzison altu podu di baxu? Gósi nu ka ten avion, nu ka ten barku, nu ka ten nu ka ten ospital, nu ka ten nada. Gósi li kau piora, vida piora, tudu sta más karu. Un kilu di tumati 600, 400, 500 kudu. Un kilu di banana 400, 300, 500 kudu. Kel é na praia. Bu ta kunpra un kilu di un, un, un kilu di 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 di, di, di limon kuazi 600 skudu. Un kilu di atun mil i tal skudu. Vida di gósi li sta difísil. Pur isu ki N sa ta fla tudu militantis PICV, ka bu foka na PICV, foka na bu fidju, kel kandidatu ki ta ganha Ulisses. Ka bu ben mostra ma bo é más PICV kel otu. Ka ten, é un paranoia ki algen ten na kabésa. Ka ten algen más PICV ki kel otu. Ka izisti. Ka izisti más PICV ku kel otu. Ten algen di PICV ta fla, mi é PICV ti N móre. Abo, abo é ignoranti. Bu ka meste ser PICV ti bu móre. Ser bu fidju go ti bu móre. Ser bu netu ti bu móre. Nen bu maridu é ka ti bu móre, go PICV ti bu móre. Nton kalma. Kuzê ki N sa ta fla nhos? Nhos pensa na nhos kaza, na nhos vida, na vida kotidianu, na bu na bu vida prufisional, ô trabadju, ô oportunidadi di bu fidju, na skóla, na jardin. Nhos odja mó ki país sta. Nhos krê da kontinuidadi di Ulisses? E militantis PICV, nhos krê da kontinuidadi di Ulisses? Nhos krê pa Ulisses mantém más 5 anu? Ami N ka ta dizeja nhos. Si Ulisses mantém más 5 anu, nhos pode ba mata kabésa. Na kabésa nhos tene tudu matadu. Nhos pode ba kanba na, na rotxa ô na undi ki é pa nhos bai. Pamodi nhos sta tudu identifikadu. Si Ulisses bai ti ganha, tribunal ka sa konpu, justisa ka sa konpu, tri, i prizidenti di tribunal di konta ka sa ta konpu, i, i prokurador da repúblika ka sa ta muda, ministrus ka sa ta muda. Nada ka sa ta muda, tudu sa piora. Mar ka sa ta muda, ka ten indústria, ka ten fábrika, ka ten nada, ka ten avion, ka ten barku, ka ten kumérsiu, ka ten nada. Pobréza, mizéria, nen agua ka ten. Ta falta agua na kaza di algen, ta falta lus na kaza di algen. Nhos sabe prubléma ki nhos ta poi na nhos kabésa? Pur isu ki N ta fla militantis PICV. Nhos mantém serenu, diterminadu, kuzê ki bu krê. Ka bu obi ku Rui, ka bu obi ku Zé Maria Neves, ka bu obi ku Janira, ka bu obi ku Francisco, ka bu obi ku Nuias, obi ku bu kurason. Odja kel ki rialidadi Deus ta fla-u. Ser onéstu ku bu pesoa, pelu ménus na bu vida. Ser onéstu. Odja rialidadi. Onestidadi é un koiza, é un, é un rikéza únik. Ser onéstu ku bu pesoa, purki es live li é pa abriu bu kurason pa bu dexa Deus penetra na bo. Purki si bu ka dexa Deus penetra na bo, ku onestidadi, ku verdadi, ku amor, ku konprenson, ku entendimentu, akredita pamodi sima bu sta bo ka pode fika. Ka akredita pamodi bu sta na bu kel é maior fazi, pior fazi di bu vida nau. Hum-hum. Pior é bu disizon. Kel-li N sa ta fitxa live kel. N sa fitxa live kel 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 o pensar li do futuro. Ka bu analiza disizon. Disizon ka ta analizadu pa toma. Analiza konsekuensia di disizon ki bu ta toma. Purki disizon, óra ki bu toma-l, dja sta tomadu. Agora go, kel vida ki bu ta ben vive dispôs di kel disizon, é li ki sta prubléma di povu di Kabu Verdi. Kabuverdianu ka sabe disidi purki kabuverdianu ka ta nu ka ta studa konsekuensia. Dispôs, óra ki konsekuensia ben di nos disizon, é la ki sta tudu prubléma. Pamodi toma disizon é faxi. Bu ta vota na ken ki bu krê, ma bu ten 5 anu di konsekuensia di bu disizon. Bu ten 5 anu. Djenti 5 anu, bu ta fai 365 dia multiplikadu pa 5. Odja kantu dia ki el ta da-u. El ta da-u más di, N ka se nen kantu mil ki el ta da-u. Bo N ka tene-l di kabésa. Abo bu ta toma un disizon pa bu poi bu kabésa na prubléma. Abo ta toma un disizon sen bu analiza futuru? Abo ta toma un disizon pamodi bu dadu 20 kontu ô pamodi promesa? Abo ta faze kaza riba di areia? Abo ka sabe pulítikus é sô mintirozu? Promesas di pulítiku é sô mintira? Bu ka sabe ma pulítikus di Kabu Verdi é mintirozu? Bo kantu promesa ki bu ser fetu na bu vida? Abo ti bu maridu, bu namoradu, pai di bu fidju faze-u promesas na undi bu sa ta vive. Bu tene 4 fidju, 3 fidju ku bo. Sen pai, sen maridu, sen konpanheru. Bu aranja otu omi pa sustenta fidju di bo, ki é fidju di otu omi. Pamodi kel omi ki bu ten fidju ku el ka sa ta da fidju. Ki sa da fidju é kel otu omi ki ben panha-u na bu mariadu pa djobe-u. Pur isu ki N ta fla-u disizon é inpurtanti, ma más inpurtanti é konsekuénsia di disizon. Abo si bu toma un disizon pamodi bu sta ta bua di prédiu di désimu andar, abo dja bu toma disizon, ma bo konsekuénsia go, bu dexa fidju nobu, bu dexa kriansa, bu dexa dívidas, bu dexa tudu kel prubléma na família. Maridu dizusperadu, família dizusperadu pa ba kunpra kaxon, pa ba faze tudu kel prusedimentu. Se kantu mágua, kantu txoru, kantu taki, kantu dizusperu bu dexa na família ku un disizon ki bu toma. Bu sabe trauma ki bu dexa na bu fidju óras ku mata kabésa? Normalmenti algen ki ta mata kabésa ka ta analiza konsekuénsia. El ta, el ta faze-l sen pensa. El ta toma un disizon sen analiza. El ta sta na un otu nível. Abo, ka vota na Francisco é mata kabésa. Ka poi Francisco presidenti di PAICV, ami N ta konsidera-l é mata kabésa. 5 anu di mata kabésa. Purki é úniku ómi na statístika di sondajen feitu, sondajen feitu, maioria absoluta é Francisco. Abo si algen fla-u, nhos oi, N ta torna papia ku nhos, N ta torna papia ku nhos a sériu. Abo si fladu, ten dos avion pa bu viaja nel, kel avion li tene un avaria, kel otu avion li 100 pur sentu ki ta txiga distinu, kal des avion ku ta entra nel? Militantis PAICV Militantis PAICV Para, nhos para kalmu Pé na txon, xintadu na txon Ka bu xinta na kadera nau, xinta na txon ku ka ta kai Si for prisizu, komu bu ta, si bu xinta bu ta kai Deta ku ta fika, deta, asin bu ka ten komu kai Ok, pa bu obi es mensajen Bu ta bai aeroportu, bu ta podu dos avion Ta fladu si kel avion li tene avaria, N ka sabe si ta txiga distinu. Ta fladu kel otu avion li sta sensasional, el ta txiga distinu 100 pur sentu purki nu ten serteza. Kal des avion ki bu ta entra ku el ku bu família? Bu disizon. Nuias é kel avion ki sta ku fadja purke e ka ten pupularidadi. N ka sa ta fla-u pamodi Nuias é mau algen ô di kapasidadi di Nuia. Li é ka kel-li ki sta en kiston. Li sta en kiston é na lejislativa ku Ulisses Correia Silva. Bu ta vota na Nuias é si bu ganha ô bu ka ganha. Mas bu ta vota na Francisco, bu ta ganha maioria absoluta. Maioria absoluta não, maioria qualificada. Maioria qualificada, bu ta ganha relativo, bu ta ganha absoluto, ka bu ta ba qualificada. Ki bu ta fika bo só. Bo ki é tudo. Kal des ki PAICV ta skodje? Kel-li ki militantes meste prende. Militantes di PAICV ten ki poi kel-li na nhos kabesa. Bu kre djuga totolotu ô bu kre tene un sustentabilidadi pa senpri? Bu kre un kopu di agu ô bu kre un riu? Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, nu ta kontinua kes vídiu di idukason di militantis di PAICV. Purki kes líderes di PAICV ka pode distrui PAICV. Purki nos luta é Ulisses. Si PICV sta fragilizadu, Ulisses ta ganha. Ami nha luta é Ulisses. Pur isu ki N ten es kolaborason grandi pa N da pa tudu militanti. Bu disizon sta na bu mon, sta na bu konsiensia. Ka bu dexa algen dumina-u bu konsiensia, bu opinion. N ta para pa li. Djentis, muitu bo noiti, muitu bo tardi. E foi un vídiu muitu karegadu. Agora bo ki sisti live, pamodi ki bu ka ta da un apoiu? Xa-m odja si mandadu algun apoiu pa nha kanal. Si tevi algun apoiu, N kre odja nhos. Ki mudansa ki nhos kre? N sa ta ben abril gosi li, nhos odja. É iPhone ki sta li. Mi ki ta paga-l. Mi ki ta paga pa N tene PAICV la di riba na, na telefoni di tudu algen. Ok? Nhos para li, N djobe si entra algun koisa ali na Cash App pa ajuda kanal. Nada ka entra. Nada ka entra. Bu ta odja live di grasa. Bu ta xinta tudu dia bu ta spera live di kel-li pa bu odja. Ten algen ki djuda. Ma N ka sabe ben fla ses nomi li. N sa fla-u go, abo ki ta xinta inda di grasa un óra i tal pa duas óra, é pamodi bu sa ta alimenta bon nutrison li. I nhos obi un koza di omesmu tenpu, PICV ka ta paga-m. Inda N ka resebe nada di PICV. Ma é ka pamodi PICV inda ka pensa na paga-m ô ka pensa na kolabora nes pájina ô kanpanha di Francisco inda ka pensa na da suporti a es prugrama ki N ta para nau. Purki Kabu Verdi é más di ki apoiu ki nhos ta da. Kabu Verdi sta sima di tudu. Ami N ka sa kóre pa dinheru, nau. Ami N sa, ami N kre móre diskansadu, ki nha fidju ki sta na Mérka pa ser kabuverdianu, pa nha nétu, ki óra ki N sta bedju, nha nétu ta fla-m si, Dedi, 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 ami é di Kabu Verdi, ami é kabuverdianu. Pa N fla sin, valeu a pena es live ki N sa ta faze. I abo tanbe kela, nos ki sta fora di país, pa nu odja nova jerason di imigranti ta ba lidera Kabu Verdi, pa nu ten un primeiro ministru imigranti. É koisa más fasinanti ki ten. Un, un ministru ki nase na Europa, Primeiro-ministru ki nase na Europa ô ki nase na Amérika, ki ta pâpia inglês, ta pâpia fransês, ta pâpia italianu, ta pâpia alemon, ta pâpia olandês, bon na konputador, ta vive na otu mundu, má el ba Kabu Verdi, el ba ser ministru di Kabu Verdi. Pamodi el ka ten nisisidadi di roba, el ten tudu kondisons. É profesor di universidadi, ô é un grandi sirijon, ô é un grandi sientista, ô é un grandi pulítiku, ô é un grandi juís, ô un grandi na Amérika ô na Europa. Pa el fla sin, Gósi go, N sa ta ben konkóre pa N ser Primeru-Ministru di Kabu Verdi. Kel-li ki é maior dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Pamodi kel siklu ki sta dentu di PICV, MPD, futuramenti el ta ben muda. Nova jerason ten ki muda. Ma é prisizu nu kultiva gósi li. Abo é kel-li ki é es trabadju. Bo nha trabadju é más di ki PICV. Nha trabadju é más di ki di MPD. Nha trabadju é transformason di menti di povu. Kel trabadju di voz di povu li é futuru di Kabu Verdi. Abo, Kabu Verdi ka sta so na Kabu Verdi, Kabu Verdi sta na menti di algen. Abo di kada un di nos ki sai, nu sa ta leba Kabu Verdi más lonji. Anos é bandera di Kabu Verdi. Anos é enbaixador di Kabu Verdi. Anos é profesor katedrátiku di Kabu Verdi. Purki nos fidju pa prende papia kriolu é ku mai ku pai. Pa el prende faze un katxupa, un kal di pexi, badja, kanta funaná, kanta morna, koladera, faze artizanatu, faze kes koizas di Kabu Verdi. É pai ki ta inxina mininu di na mama. Mamá, papá, tudu kel-li é na nos lingua, spiritu di kabuverdianu sta nos. Abo kada un di nos é un profesor katedrátiku di Universidadi di Kabu Verdi. da kultura kabuverdiana. Nton, pur isu ki N sa ta faze es trabadju. Txeu algen fla-m ki, Oh, Zé Luís sa ta tra algen, ta salva, ten algen ki é mau. N ten un live pa mi N faze del, N sa dexa kau kalma pa mi N splika diferensa entri un asosiason. ki sa ta salva koitadu pa ba Dakar ku trabadju di Alex Évora ki é na Voz di Povu ki sta na menti. Dizenvolvimentu di un país sta na menti. Dizenvolvimentu di ser umanu sta na menti. Dizenvolvimentu ka sta pô-u na avion ivakua-u. Purki Kabu Verdi ten kondisons di ten ospital. Zé Luís sta faze grandi trabadju. Spetaklu trabadju. Ma trabadju ki Zé Luís sta ta faze é ku dinheru di povu. Trabadju ki Zé Luís sta ta faze é pa ospital ka ten na Kabu Verdi. Purki si el kontinua ta tra algen, si el ba ta tra, el ba ta tra, el konsigi ta tra, ta tra 50 algen di un bes, akredita ki pulítiku ka sa faze na ospital. Anos nu ka kre pa nos duenti ba Senegal, anos nu kre pa nos duenti ten ospital dentu di Kabu Verdi. Kel-li ki el luta. Ami é kel-li ki N sta luta pa el. Pa enkuantu ki Zé Luís, komu nu ka ten ospital, el e sa ta luta pa salva povu pamodi ka ten ospital. Muitu bon! N ta da palma Zé Luís. Ami nau, ami N sa ta luta pa ten ospital ki ka ten ki manda algen pa Dakar. Nhos sa ta ntende un koza diferensa? Ma txeu algen fla kuzê ki el faze, kuzê ki kel-li, kel-li, ka nu meste. Djenti, nunka ki algen ta tenta pô-u pa baxu. É ka sa pô-u pa baxu ô é sa para-u, purki es prugrama li di Deus é un prugrama du futuru. Mi N kre ben odja kes un monti di kriansas na na ki ta nase na stranjeru pa es ten ses própiu kanal di es faze live sobri Kabu Verdi. Anos é simenti, nos ki ta planta futuru di menti di fidjus di imigranti na stranjeru é através des kanal. Bo ki é mai, bu sa ta toma idukason. Abo é algen más inpurtanti ki izisti di Kabu Verdi. Bo ki é mai ki sta na diáspora. Pamodi ten txeu pai ta bandona fidju. É bo ki ta fika ku mininu. É bo ki ta inxina-l tudu kuza. Bu ta inxina-l tudu karakterístika di Kabu Verdi li. Abo é un mai avó. Abo é un profesora, abo é un katedrátika, abo é un enbaixadora, abo é un kónsul, abo é un prizidenti, abo é un ministra, abo é un algen, abo é un rainha. Purki bu tene fidjus ki nase na stranjeru ki pode ser dotor, médiku, enjinheru, sientista, advogadu, juís, tudu kuza. É através di bo. É sai di dentu di bu bariga, é sai di dentru di nhos enbrion, di dentru di kodjon di bai, kel omi ki sta li. Nton, para alén di es sai, ki é jenetikamenti, ki é sangi, mas kel idukason anbiental, kultural, kustumu, Ábitus, kel kabuvernidadi sta na bo. É ka na fidju, é ka fidju ki ta inxina mai, é mai ki ta inxina bebé. Tia kria. Pur isu ki nu ta atxa txeu mininus li ta papia kriolu, ta ratxa badiu, otu ta ratxa língua di fogu, otu kel-li di Son Visenti, tudu la na stranjeru. Pamodi? É, é governo ki ben inxina-s? Ka ten prugrama di kel-la. Nton, abo é un prugrama pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. N ta para li, gentis, so é un lánpida ki N poi nhos na kabésa. PAICV, nu sta djuntu, nu da un dedu pa altura pa tudu algen ki ta apoia Francisco, pa nu da un dedu pa altura. Tudu algen ki ta apoia Francisco, pa nu da un dedu pa altura, gentis. Tudu algen ki ta apoia Francisco, pa nu da un dedu pa altura. Xa-m ben odja si nhos ta da dedu pa altura. Mi N sta fartu di kel TACV li ki ta bai ka ta bai. Ah, nos TACV. Gentis, tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho pa da un dedu pa altura. Tudu mundu ki ta apoia Francisco Carvalho, di un dedu pa altura Francisco Carvalho. Tudu mundu ki ta apoia Francisco Carvalho, da un dedu pa altura. Tudu mundu, N ka sa ta odja nhos, gentis. Gentis, N ka sa ta odja nhos, tudu mundu. Anhos é si ki nhos kre mudansa di Kabu Verdi? Nhos kre más 5 anu di disgrasi? Abo live ki N papia nton nhos ka ten ninhun ninhun interesi. Anhos nton sa ta papia ku paredi, ka sin? Nhos risponde-m gentis. Gentis, anhos nton sa ta papia ku paredi, ka sin? Ah, gentis, nhos risponde-m li. Nhos risponde-m, gentis. Anhos nton, ami N sa ta papia ku paredi, ka sin? Ami N sa ta papia ku paredi, ka sin? Ma kel é ka prubléma. Xa-m splika nhos un koza li. Es ta blokia kes dedu pa altura tudu na live li. Óra ki nhos bai na nhos live nhos ta pode odja. Dja N sabe kel-la. Dja N sabe ki es sa ta blokia dedu pa altura, sta tudu azul. Ami N sa ta odja nhos. Es atxa pamodi N ka ta odja na otu kuza. N sa ta odja manenti. Dedu pa altura tudu Nu suporta paicv Nu kontribui pa militantis sta unidu Nu muazi mudansa Nu tra kel ki sta ki é Ulisses Correia Silva ten ki sai Paicv ten ki ser un paicv du futuru Un paicv grandi Un paicv pertu di povu Un paicv unidu Un paicv di nos tudu Un paicv di nova jerason Un paicv partidu di luta afrikana indipendênsia Guiné i Kabu Verdi di Guiné i Kabu Verdi nau di Kabu Verdi ki digu Un paicv para todos Un Kabu Verdi para todos Un Francisco para todos Kel-li ki é kanpanha. Mi N ka sa ta ben dexa nunhun ki dia nhos odja. Xa N ka fla kel-la pa ka fika mal, pamodi djentis asves ta leba interpretason mal. Mas, u ki N kre fla nhos, úniku soluson di tra Ulisses di puder é ku Francisco Carvalho. Nhos sabe ki dentru di mpd es ka sa pode sa tra Ulisses. Nhos sabe kel-li? Mpd tene medu mexe na Ulisses pamodi es ka ta konsigi. Agora go nhos go, nhos sa ta ben, nhos ka sa bon di kabesa, ha? Rui Semedo y militantis José Maria Neves dja sta na ora di nhos muda di stratéjia, purki keli ka ta da obra. Kel gera ki izisteba antis ka ta izisti mas. Nhos ten ki ser un izenplu, ma nhos da kalaka di ben traze es kuza li pa ben briga. Pamodi sa géra a sériu, gentis. Sa konflitu a sériu dentru di PICV. Gentis sa ta kubri, ma sta sériu. Ma mi N sta li ta luta pa kel-li ka kontise, pa bai na pontu ki bai na 2000 ku Janira, ku Janirofe Lamada, ki es djunta, es da Janira na txon. Francisco ka ta dadu na txon, N ta garanti nhos. Tudu algen ki mexe ku Francisco ta kema feiu. Mo Abraão Vicente. Si Abraão Vicente kema konta mas nhos Si mpd kema konta mas nhos Nhos juiz nhos oredja N ta dizeja nhos tudu muito boa noite muito boa tarde Thank you thank you Deus ku nos Tchau tchau.